catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, bo gana e premio catochi. Y bo ta wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio catochi? Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di djaluna pa djabierna mitar di uno di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'e, bo ta sigui'e, awor bo por mir'e na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera. Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dòkter J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar automáticamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo.com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ayayay! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mais. Yo te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hèp bo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi hybrid, keda konektá ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Bo hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Un biaha mas, un bon siman na boso tur. Awe nos ta riba un djaluna, ya caba den fin di luna aki. Gobierno a paga, falta sector priva, sigur mayoria, cu tin cu bay paga tambe y asina e placa lo lora den comercio. Entre otro. Pero laga nos gradisí Dios p'e dia, pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho, e restaurant ta warda bo ora aki. Red Fish ta será awe pasobra nan a bai piska i awe ta dia di hasi limpiesa kompleto den e lugá i e kushina tambe aya na Red Fish. Ke men nan ta será awe. Mañana ta habrí. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Nan ta habrí awor aki, nan tin nan kuminda, pasa buska nan, ya. Pasa buska bo kuminda na un bon preis aya na Aroneis Food Express. Bai buska bo kuminda. E ta den Lifen, un bon preis. I nan mea bo dilanti, nan ta saka tur loke bo ke, bo cut small, etcetera, bo berdura. Pasa buska di bo awo aya na Aroneis Food Express. Wendy's tin su salada, su baked potato, i tambe su galiña bon hasá nechi. Ah, i su sandwichnan tambe ta warda bo den combo style manera bo ke. Wendy's ta warda bo. Drive-thru i restaurant ta habrí di Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines esun mas popular, esun ku e mihó fried rice na Aruba i di mundu. Esei ta Kowloon, ku tin su steak a la parrilla, su kalkó a la parrilla, su kumindanan sabroso, tur ta warda riba bo. Awor aki su nasi goreng special tambe t'ei. Nasi goreng special, su binti trinta, un mix di karni ku kabaron aden tambe, karni, galiña, pork, E tur esaki he mix den un saus di garlic pica. Brother, esei ta un dje hot itemnan di Kowloon. Bai prob'é. E 203 tambe ku ta pechi galiña so den e mesun saus. Sí, bai busk'é. Nan ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. 582 49 50 hasi bo pedido awor aki. Nasi goreng special tambe pidié. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí. Sí, nan ta habrí awor aki i nan tin nan kuminda ta warda riba bo. Nan tin nan kuminda ta warda riba bo n'e momentonan aki. Anto mi kier a bisa bo ku awe nan tin, bo mes sa, e sòpi ta bin promé. Nan tin chicken cut small, fish fillet den garlic. Fish fillet den garlic òf chicken cut small. Bo por kis, bo por kis. Hasi bo pedido dos ochenta, diesinko diesinko. Hasi bo pedido awor aki. Nan tin e weekly special di djaluna pa djasabra. Nan tin bo kuminda special ta warda bo pa djesinku eldo. Bai awo, bai awo, bai awo! Nan ta warda bo. Tambe Eden Garden Coffee House. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat 93 pega ku Carquest. Bin, bin, bin! Bin bainta shetor i mei kaba. Sinta rustig, saboria bo koffie. Ya, bo koffie Amor Perfecto. Esey ta na Eden Garden Coffee House, un lugar nechi, dushi pa sinti nan, bebe bo koffie, hiba un conversacion ameno. Y si bo ke tene un reunion, tambe ta posibel. Tambe ta posibel. Nan bo por haci un reunion, tin salanan apart. Tambe tin, awor aki si bo ke Apart di bo desayuno, bo bin awor tambe bo ta haya bo lunch, kuminda kayente. Sí, sí, òf un salada friu. Tambe nan tin pa bo tur esei aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Yama nos 288 00 90. Nos ta warda bo. I bo kòrda tambe riba Subway bo salada, bo wrap i bo sòp den diferente tipo di pan ta warda bo na Subway. Tur kaminda rònt di Ruba tin Subway ku ta warda bo. Pa asina bo saboriá i kome saludabel i fresku tur dia. Café Marilí ta keda nèt pa nòrt di Retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. I nan ta warda bo ora ki ku bo kuminda. I krioyo, no? I Marina Pirata ta habrí awe seis or! Bin kome dushi, bin saboriá bo filèt di piská ku bo kalkó nèchi, ah, den un oyster sauce òf Cabaron tambe nos ta prepara pa bo dushi cuminda. Esey ta na Marina Pirata, 585 71 50. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier a bisa bo cu e e e e loteria di Aruba tin su e tin su su numbernan awe ya. Mi ta bisa bo mesora kiko e kos ta awe. Awe nos tin pa kuminsá loto di dia su jackpot pa awe djaluna bira 60,000 florin i teket ta kosta solamente dos florin pa bo kombinashon di sinku number. Ku un florin mas bo ta gana premio cash instantaneo ke wega adishonal di Facilito. Abo ta kla pa bira e siguiente miyonario di Aruba? E Mega Plus paso mañan ta bo chèns di gana un miyon seishen mil florin ku e Mini Mega, pero e Mini Mega Plus mi kier bo gana ku ta. 2.350.000 florin. Esei ta si bo hunga esun di shete florin, bo ta gana 2.350.000 florin. Loto sinku, 440.000 florin pa djaranson. Si, si, premio ta kresiendo. Anto kòrda riba e katochi tambe, bo multi X, Lucky Tree katochi i pidi pa bo multi X i kla bo ta. Asina ta, no lubidá. E, e, tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Marichi Printing ta kla pa kuminsá print bo shirtnan pa bo. Nan a habri awe djaluna ku smak pa traha. Anto si bo ta buskando lugá pa print shirt, awel ta Marichi Printing bo mester ta. Tur size, tur kolor di shirt nan tin pa bo. E kantidat ku abo kier. Ya, e size ku bo kier. Bi un ratu, Marichi Printing. Yama nan, 586-8989. Nan ta habri te sinkor, tende? Te sinkor. Na Gasparito nan ta keda. Anto nan ta, apart print, nan ta borda tambe. Patch, etcetera. Tur esei nan ta hasi pa bo. Na Marichi Printing. Esei ta na Gasparito. Print bo shirtnan pa bo. Anto bo mesa e kurpa mester keda den kondishon pa fin di aña bo lusi i pa karnaval tambe otro aña, no? Pasobra otro aña tin karnaval. Anto e ora bo tin ku bai Hardcore Fitness Center ku ta habri di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi den siman. Djasabra di ocho or di mainta pa sinku or. Djadomingu di dies or di mainta pa dos or. Awe awe so a dal un or i mei di cardio. Pa bo sa, ke men abo tambe por. E mashinnan ta on, ta warda bo aya na Hardcore Fitness Center. Em, e kushina di Tuku, kushina di Tuku, tambe ta ei pa bo, kushina di Tuku. Awe kushina di Tuku tin lo siguiente pa bo. Nan tin pa bo higra den siboyo. Abo ta un amante higra? Higra den siboyo? Awel shon, Bai na kareda na kushina di Tuku, na Bubali, pariba di Cheng Supermarket, einan e ta keda, higra den siboyo, sopi galiña ku funchi, frekadel, ya, den sous krioyo, balchi piská kon ku bo ka yam'é frekadel, ya, grouper filé den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, yama nan, 568 8566. 568 8566 ta e number di telefon y nan ta cla pa handle tur tur cos pa bo. Ya bo sa, esey ta cushina di Tucu. Sha Wilson Moore ta tent bo glas di auto. Nos ta tent bo mesa. E nos tin e economic, high performance y nano ceramic. Ya. Y tambe nos tin seat cover nobo nobo ka drenta. Ya. Anto un set di seat cover bo ta haya hasta un special di 675. Si bo sienta nan ta mane por gasta of bo cumpra un auto bo ke fit un seat cover riba dje, e ta consehabel. Anto e ora bo ta bay na Shell Wheels and More, nos ta haci esaki pa bo. 737 3939 ta e number di telefon. Situa na Tanki Flip y nos ta tend glas di oficina tambe pa wante damp cayente pafó p'e air cu bo fria miho. Bingo Aruba! Ta felicidad di tur hende djadomingo pasobra nan ta hunga bingo. Anto no solamente hunga bingo, nan ta gana placa tambe pasobra nan ta pone disponibel riba 30 mil florin na premio cu bo tin chens di gana hungando Bingo Aruba. Y awor bo ta hay un ticket di auto tambe cu ta bay den un tombola, yena bo nomber pasobra fin di aña ta riba un auto. Fin di aña ta om de hoek, ruman. Ya caba agosto ta drentando. Ah? Anto Bingo Aruba ta corda bo pa bo cuminsa busca bo ticket for djawo caba. For djawor aki caba. Anto eh, mi kier a bisa bo tambe cu e cerbes nacional no tin discusion. Esey ta e Balashi. E nomber ta bay pa su mes. Un nomber crioyo di un bario na Aruba. Balashi! Y e brouwerij ta keda tambe na Balashi. Tapa cora, boter bruin, boter berde, e tapa cora ta conta. Contenido ta conta. Esey ta Balashi, nos cerbes nacional. Cas di mi chepa, e cas di cuido, e miho, ya? Esun cu tur hende ta gaba, esun cu tur hende ke keda den dje. Ya, yama nan 586 2041. 586 2041. Abo ta buskando un hogar ku un kuido profeshonal, ku hendenan diplomá? Dale mesora. Dale! Bai keda einan na kas di mi chepa. 586 2041 ta e number di telefon. I Sizzle ta keda na Gloria. Sizzle ta keda na Gloria. Anto nan ta invitá bo ora ki bo bin kome. 12 or en punto nan ta habri pasobra nan ke prepara un bon lunch pa bo. Bin come awo y bo por come djawo of bo ke bay mas lat tambe por pasobra nan ta habri te cu dies or di anochi. Sizzle cu ta keda na Gloria tin un menu amplio cu appetizer masha sabroso mes. Cumindanan super sabroso ah! Sizzling salmon, garlic shrimp, grilled skirt steak. Nan tin pa bo tambe un Keshi yenano brother cu ta tremendo. Esey ta Sizzle aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Bay mesora. Punto di Oro Apartments ta warda riba bo. Dicon? Pasobra cu nan tin apartment cu ta apartmentnan cu nan por huur. Bo a bisa si abo ke pasa un par di vakantie goza un trankilidad, pool, barbecue pit etc. Òf bo tin hendenan ku ta bin djafó i bo ke dura nan un lugá pa nan keda si ta bin den grupo etsetera anto di un bon preis bo ta haya kam kam bo ta haya apartamento di dos kamber kada un ku su baño bo ta haya na Punto di Oro Apartments bo ta haya tambe e tin su kushina su fishidèr Su microwave, nèchi baño, tur kos nos tin pa bo, esei ta Punto di Oro Apartments pa un dushi fakansi pa esnan ku ta bin djafó. 732 3322 732 3322 ta e number di telefon. Anto abo ta buskando piská? Kampion Self Service ta warda bo! Kampion Self Service ta warda riba bo ku e piská fresko! Piská kòrá na mochi, piská kòrá di plato, anto brazí fresko fresko mi ruman. Brazí fresko fresko bo ta haye na Kampion. Anto tin tambe mahi mahi dorau E dorau sabroso, e mahi-mahi ta warda bo na kampion. Bai na kareda buska bo piská. Anto a resta tres pandushi. Esun ku bin promé ta bai kuné. Tres pandushi! I ora bo ta bai ki piská, bo tin ku bai ku un bòter di pika di siboyo. Sí, un bòter di pika di siboyo bo tin ku bai kuné tambe. Asina ta, kampion ta warda ariba bo. Aruba, pa nos kuminsá ku e notisianan pa e dia djawe. Marco, bo ta ei? El a bai? Mester sere pantayanan ki nan ora wak chance. Um, nos ta momentonan tambe ku nos ta yama bon bini na nos koleganan, nos rumannan eh, di Dutch Caribbean TV. Ya, ku den e próksimo minuut ta kla pa bai den aire ku nos den e próksimo minuut. Um, i nos ta, bo por mira nos tambe riba kanal 55 di cable, kablo di cable, bo por wak nos riba kanal 55 na Aruba i tambe na Kòrsou, Sint Maarten i Boneiru tambe tin un kanal ku bo por volg e nieuws aki via Dutch Caribbean TV. I nos ta desea nan tambe tur hende un bon siman. Shownan, ayera Aruba a conoce un morto den trafico. Un morto den trafico y esaki tabata ta na un di e rotondenan cu tin. Y den e caso aki esaki tabata den careda di nuebe or di anochi, ya. E hoben, no si un hoben pasobra e ta un persona Su hopi yong, ya, aña 91 e ta nací, e tin 30 o ta 31 aña, eh, 30 aña, e tin 30 aña, ta word be hasi 31 aña, un hoben, Delwin Maduro, era bira e di cuater morto di tráfico, ya, den tráfico insigur, el a bira e di cuater morto den e tráfico insigur na Aruba. Tabata despues di nuebor. Bo mira imagennan tambe, un reportahe completo cu nos tin pa bo prepara. Despues di nuebor a sucedió un accidente na e retonda banda di Lien Songs Food Market. Ta trata di un auto marca Nissan modelo Murano color blanco, A 26297, cu pa un motibo of otro e chauffeur a dal contra dje retonda. Polis a presenta na e sitio pa cuminsa cera esaki mientras tabata warda yegada di ambulans. Na yegada di ambulans e paramediconan a cuminsa controla e chauffeur Miéntras ku polis a hala tur hende patras. Brandweer a presentá tambe na e sitio pa brinda asistensia wardando kiko pa hasi. Despues di a kontrolá e persona, dòkter a presentá na e sitio i konstatá morto di Delwin Lindor Maduro, nasí na Aruba riba kuater di sèptèmber i aña 91. Den e kaso aki Enfoke, Headlines Group, Kas Editorial di 24 Ora i Korant Trempan ta expresá palabranan di kondolensia na famia di defuntu. Nos tin un reportahe si. Na e sitio ku nos por presentá tambe pa bo mes mira mas o ménos kiko ta loke a sosodé pasobra manera ku e situashon, e aksidente a sosodé, nos kolega Joshua Bryson tabata den apena un apenas un minüt na e sitio i despues el a wòrdu reforsá tambe pa otro koleganan ku tambe a bai na e sitio pa asina dun'é un man ariba e situashon pa asina por trese un reportahe mas amplio tambe di imágennan awe ku nos ta bai trese pa bo di e desgrasia aki, un desgrasia fatal. Sí, ta asina nos tin pa nuebe ora i diesinco Central ta wordo informa di un accidente cu lo mester a tuma luga na e rotonde di Ling and Sons. Ta asina cu na yegada di patruya ta pidi pa material wagen mirando cu e chauffeur ta mustra cu e ta pega den e auto y tambe ambulans mirando su situacion critico. Brandweer ta yega na sitio, ambulans tambe, pero lamentablemente ambulans ya no por a haci nada mas pa e mucha homber aki y pa nuebe ora y 45 Dòkter Texier ta constata morto di Delwin Lindor Maduro, naci dia kuater di september diesnuebe noventa i un, e mucha homber ta tin 30 aña. Dus di parti di nos di Cuerpo Policial nos kier a manda palabra di hopi forsa na famia di e fayecido. Ta trata aki di cuanto accidente fatal pa aki? Esaki ta di cuater morto den trafico. Wanneer boso por wak, e lo mester ta bin di e direccion di pabou bayendo pariba, na unda cu su so a dal na un manera of otro, nos no sa kico por a pasa, e lo a dal direct den e rotonde. Liliana, awor investigacion ta bay cuminsa di kico por a pasa, pasobra nos ta mira cu nos no tin niun lastro di brek ariba caminda. Corecto, manera boso por wak caba e departamento di trafico a cuminsa na. Kuminsá midi i tambe nos tin departamento tékniko ta hasiendo investigashon pa despues por saka afó, por ta tin kámara rònt tambe ku por yuda pa saka afó kiko por a pasa, pero te awoki ta e outo ku men su so a dal den e rotònde. Un bia mas nos expresa palabranan di mas profundo condolencia na famia di e fayecido. Un chomber di apenas 30 aña di edad a perde su bida asina y manera cu un otro colega ta puntra e accidente ta keda hopi straño pasobra chomber bin su so dal den e rotonda den e pia di rotonda y Sin lastri brek. Tin hende ta pensa, ta puntra kisas por a bira malo, por ta por a haña un enfermedad of un ataka trai stuur, cosnan cu por pasa, pero cu awoki ta kere dokter, polis nan ta investiga pa por yega na e esaki. Mester cora e pasado speed nos a cuestiona e rotondo aki paso. E pasado nos a cuestiona pasobra tin un otro hoben caba, studiante cu a fayece tambe, bo ta haya hende ta reacciona si, pero. Bo mester wak kon bo ta kore, bo sa kiko. Un rotonde no ta poni pa bo bin Muri riba dal dje. muri riba dje, dal un impakto. Un rotonde ta ei pa regulá tráfiko, pa tur hende haña un fair chance. Pero bo no por pone un muraya kaminda, tende. Un hende por bira malu, un hende Na por ta kansá. telefon, òf ta burachi, òf ta na telefon, Whatever pega ta. soño, por a pega soño, hende kansá. Whatever e por ta. Pero. Mester tin algu ku ta stòp e outo. Pero cu no. Desperta bo. Sí, no cu. Bo subi rotonde, cay otro banda, no problema. Pero bo ta keda na bida. Awoki e rotonde e ta manera un muraya pisa, bo ta yega pap, dal bo a muri. La pared de la muerte. Ma yi cuestiona e coy, tin hende a manera medio cuestiona. A mi di, no, bo debe wak, oke ta bon no. Te dia yega na bo mama, bo tata, bo yu, Ku dal impakto riba e muraya ei, ante ora bo ta bisa, Kónchale, mihó e muraya no ta tei. Bo pone un retònde sin muraya, laga e outo pasa riba djente, ora pasa riba dje bo kibra bo outo, pero bo a spièrta. Kos por pasa. Tin hende ta sali kansá for e hotèl, kabi traha. Sí òf nò? Bo mester burachi so. No. Bo komprendé? Bo ta trahando un warda di mardugá, bo ta pega soño, bo ta bo ta vermoeid, no, kansá. Kono ku por pasa? Pero ta algu pa dewe i pensa riba dje. Esnan ku ta enkargá ku e rotondenan aki, awor ki tambe nos ta trahando un rotonde grandi dilanti di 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 Wendy's i nan na Palm Beach, dilanti di hotelnan. A mira muraya kaba. El a traha muraya kaba, no? A mira muraya medio haltu. No haltu haltu, pero. Ta kon pa pensa riba dje di tal forma ku mi ta komprondé ku bo ke algu pa stòp e outo, pero atrobe e mester por stòp e outo, e no mester mata e shofùr. Dus mester mira kon ta bai yega na un. un un balans meimei di e dosnan aki, si por. Anto paso e e kasonan aki mucha homi 30 aña den flor di su bida ta perde su bida di e forma aki e ta ègt lamentabel i nos ta spera ku algo por por sosodé ainda pa drecha e e persona no ta bin mas pero pa kambia e e rotonda aki su forma paso e E ta facio y ban wak kico dokternan y patologo ta bay saca afo di e ora di investigacion pa mira di kico e mucha homber aki a fayece. Paso e no ni break. Da un he bin pap riba de top. Por ta por a bira malo dan. P'esey mi por a bira malo prome no. Nos a mira hopi di casonan aki tin bia hende tin atake epilepsia, hende por atake corazon. Paso esaki hopi cos cu dado momento Por ta ba fayesé promé ku ba dal mes. Anos a mira na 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 aeropuerto tambe un bia tin un persona ta kòrda haña un ataka. Despues a bisa no aksident ku morto. Ya ta ku morto pero e persona muri enkele promé. Pasobra e impakto ta no ta muchu fuerte. Kono ku ta pasa pero ban mira. Pero ayera den otro informe ayera den ora di atardi mèrdia kaba gobièrnu di Aruba a anunsiá ku tin un diskurso nashonal pa kual tur hende mobilisá tur hende ta pendiente ta kiko a pasa anto hende ta puntra mi Patrick gobièrnu a kai mi si no tin problema den gobièrnu amo a pensa por ta gobièrnu di papia di monkey pox pasobra mira ku David Hay manda un press release ku nan ta hopi preokupá e tin atenshon internashonal. Nos a pensa ku por ta monkeypox a yega Aruba of nan ta teme ku tin kaso na Aruba pa nos mester kuida nos kurpa. Pasobra ami no por imaginá ku politikamente tin algu pasando. So djabièrnè ta di tres or minister Ursell Arends komo waarnemend minpres ta tin un perskonferensia pa papia entre otro riba Parkietenbos Bosdam. Ke men si ta tin algu di bisa e waarnemend minister president lo a bis'é. Pero pa minister president kibra su vakansi, osea el anunsia ta vakansi ta bai ku su yu, su yu bai studia. Bon, nos a paga e pasashi si pa e mama bai vakansi. El a usa e excuse di bai topa Van Huffelen Si. pa cover e ticket. Cover e ticket, ma como den? E ta bibo. E sabi, ke ta, asina nos tur por bia, asina nos tur por bia. Pero el bai, nos pueblo a paga pa e bai vakansi serka su yu. Leuk, leuk. Nan ten ku por El a por, usa señora. un strategia Hopi Pe bon. por a cover te. Y bo sa, y bo sa no, y mi ta haya coy di mala fe, Patrick. Claro. Pasobra awor e berdad a sali na cla, no? Awor, Door di discurso. Si. Anteori el a bay anto e ta kibra su vakantie pa tene un discurso nacional. Un tiki mama yora. Ke men el a pone henter Aruba pendiente Ocho ora. pa bay scucha, pa mira su discurso, ta kico di papia. Bo mester hende di avp ta kere, aha, gobierno a cay. E hende di mep tabata bruhá pasobra nan no sa. Hende den kokolishi bisa e sa di nada. E minister Ursel Arends no sa di nada. Tur hende manera pendiente i loke a hala nos atenshon ku wanto rato aki. Pero esei ta despues ora ku e señor a kuminsá papia ku nos a ripará e ta bisando nada nobo. Anto e ora nos a kuminsá mira ku a no e paña ke tin bistí ta e mesun paña dia ke el a bai. Lugar Shon a graba su discurso nacional prome ke el a bai di Aruba. Anto den dje el a papia di e 5% ku a paga, ku kiko. Ke men el a el a grab'é adelantá pensando ku e lo paga. Ke men ei ta pa Van Heuvelen mira ku ni kiko Van Heuvelen a bis'é o laga na Hulanda ya e desishon tabata kla na Aruba kaba. Tanko e mal mucho nos ta bai hasi komo pais. Anto e ora mi ta sinti ku hopi hende a rabia. Hopi hende a a sinti manera ku Bo bo Discurso nacional no tin, no tin, ya. No, pero bo bo gaña mi den mi cara. E tempo ey bo bo haci con aki a pasa. Tene un discurso nacional, un fake discurso nacional, pasobra ta un co graba, un video bo a graba na Aruba prome cu bo bay vakantie. Dia bieu. Ke men, anto bo ta paralisa bo pais. Pone mi corda tempo cu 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 presidentenan aki Chávez, si, pero prome den nos tempo ta Lusinchi, Carlos Andres Perez, hombre, mi mama ta wak, mi ma, mi mama ta wak novela nuebor, anto e kooi ta bin e e e Corta, corta, e koe tenene, tenenenene, ora ta pone e ta corte pasobra presidente di Venezuela tin un speech, mira aki. Mi mama di Dakota ta no ke me e ta dal un grito pa full Juliana Straat tende. Na spañó? Na e ta dal na papiamento. Mi no por bis'é kiko ta grita pasobra ta sali radio pero pero e tempo ei ta asina ta no constant tur siman discurso nacional di president di Venezuela Chavez a bin pió Chavez a papia oranan largo ayo novela ke men awo bo hasi meskos bo tene un discurso sin ningun contenido ami ta sinti speed. Ku ta kampaña ta koriendo. Awe ta papia. Roca Chong tira un persconferencia di brandweer. Mi di Hesus, ta ke pasa aki? No, mi ke splika kiko tur mi a hasi na brandweer. Nada. Pero mi a hasi kiko, tur koko Andin Becker a kla by the way. Mi a hasi kiko, mi a bin ku kiko, mi a kumpra sapato, mi a kiko. Tur e koni Andin a bestel prome ke la bai. Andin a laga e koni klaru, man. Lo mai, lo mai. Bo a hasi nada. A yega ora bo ta. Un kos si, nos tin un aplauso pa Roca Chong awe, Speed. Nos tin un aplauso p'e. Paso na warda di polis di playa. El a pone un camara pafó y el a pone e logo cu e nomber skibi Warda di Polis. Ruman, tanto bal paso awe. No, e ta merece un aplauso. Ey, e ta hopi bon trabou, Roca. Pasobra ma, magina bo, Rocochon, si bo no, si bo no pone borchi, nos niun ta sa cu ta Warda di Polis. Eh, pasobra no tin auto polis. A, a no sikiera ta loke FCC a ta. Mi ke men, bo hasi un tremendo con, Roca. Un aña sinta y bo a logra pone un borchi pa bisa, Aki ta wardi polis ora esta. Nos a kere den muebleria aki a habri bek nan. Ruman, mi ke bisa bo no, polis na rabia ku bo. Pasobra pafó bo ta hasi show, pero paden. Show, pero paden nan ta bo tin nan ta traha tres aña den skemel. Den skemel. Esei bo hasi. E plaka yega net pa show no, e pa pafó. Un borchi, un borchi bisa politie wacht ora esta. Kimen si bo no pone borchi. Niun hende no sa ku ta wak di polis. Danki Rocochon, danki. Bo ta un treme, bo ta e miho minister di hustisia di mundu, no di Aruba, di mundu. Pasobra bo a pone un borchi di riba wak di polis. Paden polis ta muri, polis ku kanser, schemel, problema. Tres a pasa den e koi kaba. Tres! Mi por menshona bo nan nomber. Pero abo ta pone un borchi. Anto bo ta kere polis ta kontent. I polis ta bisando awe ku nan bai chèk nan salaris slip. Na ripará ku ba pone 5% ba duna nan bèk ariba, anto abou ba kit'é bèk. Esei polis ta bisa mi. I nan ta rabiá. I mi ta kere, señor Chong, bo ta na altura si ku si bin un elekshon awoki, bo bo strea den Korps Politie Aruba ta manera den min. E ora ta nèt nèt E ta manera den un pisina, ta abou. E ora ta un par di dia so bo kore den bo outo nobo nobo ku bo manda buska. Ke men probechá, probechá bo SUV nobo ku bo a kumpra pasobra bo tin asina un prioridat. Polisnan no tin kop, no tin material pa traha, polis no tin material pa traha, pero abo buska un outo nobo pa bo kore si. Bo ta komprendé e e nivel di urgensia i e e kiko ta prioridat pa bosnan ministernan ta helemaal zoek. Helemaal zoek. Bosnan no sa Kiko bo sta bezig kuné? Pero ban bek na Minister President, pasobra nos tin Minister President kla, esaki ta tempu nos tempu, Speed, esaki ta tempu nos tempu. Poné, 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 wak si tin e chun. Asina ta kibra Topacio su novela. Asina aki. Poné, poné si pa nan wak. Kòrda, bo sta kòrda, bo mester kòrda e chun aki. Si, si bo ta edat di Speed, si bo ta bieu manera Speed, Bo mester ta kòrda ora bo ta sintá ta wak Topacio. Kurason di 25, ruman. Ora bo ta wak Topacio, anto e e e zonido ki sali di diskurso nashonal, mira ki he. Un zundra del otro mundo, si bo sa ki president na Venezuela kuminsá papia, ta stòp. Pero ayer anochi, 24 ora tambe mester a kibra nos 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 programashon na modo di bisa pa nos a pasa e diskurso Di Su Excelencia Prome Ministro a nos a yam'é pasobra el a bisa nos ta su discurso nacional ami speed a figura e señora sintá den e cas nobo nobo ke ta busca pa su yu muher na Hulanda cu background di Hulanda ke ta bay papia dirigi Cu muebles di Ikea. Ikea ke bay dirigi su mes na e pueblo di Aruba y el a paralisa yen hende ke recién bay fiesta ke recién bay dinner ke recién sali hendenan ke bay haci deporte bin cas trempan pasobra tin discurso nacional I i klaro, e opositornan polítiko tur a pensa, ya, awe si gobièrnu ta kai, loga ta un show, un ko grabá di un siman pasá, el a laga grabá kla den kokolishi grabá, Rekordá bo ku e pa tira na bo kara, keda na bo bo sèn bèk, e sèn ke el a kita, ke el a gaña bo ku ta pa fase, gaña el a gaña bo, pasobra Hulanda a paga fase. Sin pidi outorisashon di El a sindikato, gewoon nada, gewoon kara. kita e, sin bai diálogo sosial, sin nada. El a, ah no, si el a bai diálogo ku Betico, si el a bai dialoga ku Betico, el a bai saka dje, el a bati na su, na su graf, e di kuné, Anto ey. awor ke el a nabe bek, tira na bo kara. E ke bo bis'é danki. Ke men, mi amor di bisa, mi ta, mi ta kita shen helo di Speed, 100.3, anto despues un aña, un aña i algu, mi ta duna Speed su shen helo bek, anto mi ta bis'é, ey, bisa mi danki, no? Bisa mi danki, pasobra mi a nau bo shen helo bek. Ruman, bo mester a kit'é me. Te pa bo dame bek i te pa ami bai bisa bo danki. Pero laga nos ban skucha Su Ekselencia Prome Ministro di Aruba den su diskurso nashonal grabá di siman pasá pa e gaña bo den bo kara, den bo kas riba un pleno djadumingu anochi. Nos tin un no ta buscando si of con nos por mire? Correcto. Nos tin un no y nos ta buscando si. E logro talves mas importante na e momentonan aki ta e hecho cu Gobierno di Aruba a logra paga e 5% na empleadonan cu ta traha pa Gobierno y pa fundacionnan subsidia pa Gobierno. Ainda talves tin organisacionnan semi-publico cu tin cu regla un ke otro, pero e gran parti di empleadonan ya awor a ricibi esaki den nan salario caba. Un decision cu nos a tuma pasobra nos ta mira e costo di bida aumenta. Actualmente nos tin un no ta buscando si of con nos por mira? Correcto. Nos tin un no y nos ta buscando si. Bo wak e video no? Bo aki bo aki 24 ora mustra bo ta pesey na di rabia riba nos pit. Ta pa bo vi na ta rabia wa. Paso nos a mustra bo e berdad cu prueba. E video ta graba dia 19 di juli. Bay wak bo 19 bay wak di bo juli. kalender. Ayera ta 24 di juli. El a grab'é dia 19 di juli. Hasta e video ta indica ken a load tambe. Luis Luis Luna Luna. di Daddy Yankee. E guy di Luis Daddy Luna. Yankee. Anto Tusi Henriquez tambe. Ku ta skibi pa gobièrnu, ku traha pa gobièrnu, nan dos a mishi ku e vi dia 19 nan a grab'é, anto dia 20 nan a modifik'é, probablemente nan a add un par di kos, mesa. Anto pas'é dia 24 komo diskurso nashonal. Mi ke men bo por tuma hende hasi, pero please tin un tiki desensia ora bo tuma mi hasi. Mi ke men nami un tiki honor. Den na Aruba por tin algun loli awa, pero. Pero dje sta di, mi ke men bin gaña ful un pueblo ku bo tin un diskurso na di, di kon bo mester a bisa no ta un entrevista ku mas dia 19 mi ta paseo e nochi. Deklarashon. Pero pa bo haña atenshon di pueblo, pa bo haña 24 ora pas'é integral, boso sa boso ke, sin paga by the way, nan ta paga e medianan ligá na gobièrnu, anos ta pas'é gratis. Anto ku orguyo pa mi mustra tur e media chikitonan ku mas hende ta mira e diskurso aki na 24 ora ku na kualkier otro media. Mas hende mir'é. Pero, Ben Pres, tin un notisia pa bo. Anos ta, anos ta masha pendiente di views ku likes, manera ku bosan sa. Tin biaha bos ta tenta nos, pero ta di esei nos ta biba. Roman, bo ta papia algu bo? Wow bon. No, ta mishi, mishi ku bo kon. No, wow, es fantástico. Mi ta headphone, mi ta set. Ba hasi mi nervioso un rato aki. No, e plòki ta mas chikito ke koya. Ok. Pero en todo caso, nos ta biba di views ku likes, señora. Ayera, m'a wak un rato kon e koki a bai, pasobra mas hende a mira nos ku a mira e e esun di gobièrnu i ku a mira otro medianan ku ta ligá na gobièrnu tambe. Bo popularidat ta bayendo abou anto ku Pero señora, mi tin un notisia pa bo! Riba 24 ora ku ta esun ku bo tin mas views, Skucha mi bon, señora, aynan na Hulanda ta tardi. Awoki pa dal dos biña kaba, pero e diskurso nashonal ayera, ku 24 ora pone ayera nochi shete ora i 58 di anochi, a haña 6900 view. 6.9K, 6900 diferente hende a mira bo. En ta malo. E no ta mal mira. Pero ente miho mira si Marco nos nos record Speed tin e aña aki bo mester wak mi mail un rato. Speed tin e record di e e e video miho. Mi ta bisa bo kiko ta bon na 24 ora. 6900 mas hende ta wak enfoke ku ta pasa 10,000 ku a wak bo discurso ayer anochi. 6900. Tur dia no? Enfoke. Tur dia 10,000 hende ta wak enfoke. Pero men pres awe ta bin. Mike Eman a papia mei ora despues di bo. Ora bo a caba nos a bay busca tur lider. Nos a bay busca tur! Marisol Lopez Tromp no ta na Aruba, Miguel Mansur no ta na Aruba y Partido Raiz a bisa danki pero e no ke duna un comentario riba bo discurso. Mike Eman a duna un entrevista y un reaccion riba bo despues di bo y el a haña 9400 view y 350 likes. Bo tin un problema, men pres. Un hende mester bisa bo, lamentablemente mester ta nos. Ami no sa ken a konseh'é si pa e diskurso ei. Pero bo diskurso dal malo, bo dis, bo diskurso a dal malo ayera. El a dal malo y e reaccion riba bo diskurso a dal miho. Esei ta bisa bo algo, ku bo popularidad a baha. Hendenan Y ta bahando. Y next diskurso nan ta bai pèrdè nan tempu. No, e next bia bo bisa diskurso nashonal ta bai ta Nan ta bai hari. hari bo. Nan ta hari kada bai laga bo. Kere mi, kere mi. E kos ta manera pinta peren pen pen ban di boy señora primer ministro Evelyn Wever Croes. Pero prome ku nos sigui, mi ke manda un saludo speshal, Speed. Bo sa tin hende ta, tin hende ta gusta wak bo, no? Bo tin bo, bo tin bo fan club, no? Bo sa ken hasi aña? Bo tin bo fan club, oh, bo tin, bo tin tres hende na aeropuerto sintá, biahando, nan ta yamando nan ultimo yamada pa bord, nan no ke drenta paso nan ta mirando Speed ku Patrick na Enfoke. Un potret bo su wak akinan pa bo mira kon i mi ke manda un saludo especialmente na mi amigo Buchi Yanga di Decoration Center. Wak aki. Biaha di biaha. Bo tin pa kombersá ku neo. Si, biaha di biaha. Ta ruman di mi amigo Silvio Yanga tambe. Anto ta omo di Geraldine Buckley no. Pa bo sa. Tur hende ku nan telefon. Tur hende ta wak Enfoke. Saludo cordial, bon biahe, tur kos bon. No worry. Ey! Ora bo yega bo por wak Enfoke atrobe. Alo, alo. Buchi Yanga, prettige vlieg. Si, si, Pero si. como siña di Ramon Lee a siña nos na hulandes, bon Ora viaje. estudiantenan ta bayendo, subiendo avion y Coloso Blauw ta lantando, el a bisa na den entrevista. Prettige vlieg. E, esei ta nos flamante minister di deporte tempo ya, no? Y esun cu tin awor ta miho tampoco. En ta miho, ke men e prettige vlieg, hè. Bon viaje na hulandes, segun e minister di mep, Ta prettige vlieg. Ke men. Prettige vlieg, Buchi. Bai poko poko, kuida salud, kuida kurpa, anto pasa bon tambe. Ay, Dios! Pero shownan, despues di tanto yoramento, colega prepara un kop pa mi. Despues di tanto yoramento y rabiamento, kere mi, mi ta kere ta momento pa bo kumsa prepara pa bo bai hari. Ok? Ta momento pa bo kumsa prepará pa bo bai hari, anto bo ta bai hari dia 27 i 28 di ougùstùs. Pero dikon mi ta bisa bo delantá? Pasobra dos sala tin. Basora bieu ta bari mihó, anto den Kas di Kultura. E teketnan bo ta haya nan na Setco Boulevard i Setco Essoville so. Dos lugá, Essoville i Setco Boulevard. Bai busk'é djawo, reservá bo teket, ward'é nechi den kash ei, Pasobra 27 i 28 di augustus Pachi Damon ta presenta na Aruba cu su grupo un intercambio cultural humoristico 27 i 28 di augustus. Anto bo ke un tiki pa bo scucha? Mai ta pone fever den Cas di Cultura. E ta pone hum e lugar bolter cu huma. Mi ta bai konta bo kos. Mi promé freino tabatin masha miedu mes den skuridat. Pero dia ku el a wak mi sunu promé bia, el a gusta skuridat, haña miedu di klaridat. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa komedia. Ata e interkambio kultural humorístiko entre Aruba i Kòrsou ku e komedia di Pachi Damon titulá Basora Bieu ta bari mihó. Un harimento te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage ku su brommer. Un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Buska bo entrada pa únikamente 35 florin na Citgo Boulevard i Citgo Essoville i percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esei ta nifica cu ta harimento garantisa tin. E wega yo no djoben dia no ta kana huma ka ah bebe Hennessy hunga pa drunk e saka e koita ah no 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 wega e grandi no e no papia ku bo sniki komo ke men komo ke men ta laf ey mira ki ora nos dos ta riba kama no ke kai ta papia ku mi no. Dushi, Dushi bo ta sinti bo bon? Dushi bo ta komodo? Ha? Dushi papia ku mi no, pa mi drenta second speed la kier. E hopi dushi bo tende? No, yo ka yora djobe dia no. Ey, ni den kombersashon mi ta mira un futuro ku nan. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho. Oiga mi el a bin kuné. El a hunta su dede den salu, laga su dede keda tur blanco di salu, bol di galiña asina aki, hink'é den galiña su atras. Hink'é awor di mes paden a ta moli no, hink'é anto el a pone e galiña abou. E salu di mes ta kima e galiña, e ta kere ta webo ta bin afó. E ta kore un kore ta su neshi, anto e bo ta sa na su neshi ta. Esei ta taktika di e basora bieunan. Ah, bai buska den setting. Pero mama compra den basora yong tin ta cana bay bin bo ta cana pompa cu basora bieu gasta ta cobra pension ta pompa. Mama basta bo. Ey bo ta para e cos ey awor aki. Cera bo boca mi no ke tende nada mas. Bo ta para e relacion ey awor aki. Ok? Anto mi no ke tende nada mas. Un palabra mi ta papia. Eh, Speed, unda pasa ke señora? Unda pasa ke señora bringadó ya? Ora bo wak He dicho! Mira tu mama masha streng pero a disidí di bai train kon ta pone fever pa demostrá su nuero ku ta frei su yu muhé yòn yòn. Pues e gai ta bin bo mes sa tur na style di rasta ku bròma nan ke pone kos draai dilanti di kas. E mama di no. E men fe ora e gai bin namorá bo yu muhé bin draai bin bota fever dilanti di kas ya ta un minpunt Bo ta kaba. pombo ku hòmber penshoná asina e di ke yu. E gai ta bieu. Asina ta bisa, mama ta bisa. Pero bai kas, bai, bai, bai Circo Boulevard, Circo Esovil, reserva bo ticket tende. Paso si no bo ta keda for, paso koe ta bira un sold out djasabra i djadomingo, 27 i 28 di augustus, anto 35 florin pa ticket. Ticket no a subi, el a keda mesun prijs. E ta un intercambio. Nos a hedge e prijs. Loke web no a hasi, Speed si a hedge e prijs. Pero Aruba, nos ta bay continua pasobra e con caba. Nos a papia discurso, nos tin cu scucha e discurso mes. Kiko Minister President kier a bisa bo ayer anochi cu el a pone un discurso nacional paralisa Aruba. A paralisa Aruba. Mane ke chunki di Venevision tempo y nos tempo na aña 85 cuando nos a mira Topacio e ta come señor come Colmenares te acorda come Grecia Grecia Kiko Colmenares ta yama e señor e mucho muy a hunga pa ciego anto. Ora ku president di Venezuela papia, nan ta pone chun aki para novela, para noticia, para tur ko. Anto e hendenan di Aruba ta bira loko. Awel ayer nochi ta meskó. Menez e president a bisa, primer dia kabesa, ku ocho or e tin un diskurso nashonal. Tur hende kier anda i mir'é na Den Haag, na Hulanda, ta papia lugar shon a pone un ko grabá bieu. Anto gaña bo tambe, paso era du alsof ku ta e ora el a grab'é, loga ata Luis Luna kimé ku ta dia diesnuebe di yuli nan grab'é promé ku el a bai na Aruba bisti kemé un paña. Kemé un paña ku el a bai ku Brian Koolman entrevist'é. So ta nos ku ta tei pa entrevistá den den VIP room, nos i e kanal di gobièrnu Tele Aruba, klaro, mester tei. Nan ku nan, ta komprendé? Pero nos e úniko medio ku ta tei ku por hasi pregunta, pasobra e otro nan ta tei disi pa tene mic tambe tin. I Nos ta tei pa nos hasi ta yega pregunta. tur kaminda sin invitashon. Sin invitashon, nos ta de arosero, nos ta bin sin invitashon. Pero en todo kaso un diskurso nashonal, laga nos skucha un pida di ta kiko nos minister president tabata kier a bisa bo, kier a paralisá e isla, stroba bo di bai sali bai kome, bo mir'é. E muziki patras, un style di Bo Venezuela. pone man e Venevisión, pasobra ta un ta ken ku ta ta papia espi ta minister presidente, no? Bo ta komprendé ke men bo tin ku pone atenshon na dje i no mag gaña, pasobra ta e promé mandatario di nos pais. Ora bo ke tuma e pueblo hasi kier kambia stul, kambia bo paña. Bo ta poko siman pasá ta tin diskurso nashonal. Ta poko dia ta tin diskurso nashonal ora ke el a bin ku e lei di LNT ke ta tin miedu ku rais di vota tegen. El a tene un diskurso nashonal tambe anochi pa pone preshon. Awor nos a bolbe diskurso nashonal, mi ta kiko a pasa awor? El a bringa ku Ursula, mi ta kere. Ursula mes un sa. Ursula mes un sa ta kiko di papia. Lo gata ko graba bieu, pero laga nos skucha un tota kiko el a graba laga atras. Cinco dia despues. Pasobra minister presidente helderziende ta graba un ko awe. Paso e sa kiko ta bai hasi den e siguiente sinku dianan. Bo ta komprende ke men el a bai tuma Van Heuvelen hasi, el a bai zogenaamd negoshá ku Van Pa Heuvelen. nos e usa excuse ke ta bai tuma Van Heuvelen para riba brug ku Adi Thijs saka potret ku nos Pa anos, pa nos por a paga Paga seis su mil ticket florin pa ku ta e business class. ticket business class, tres mil dòler, seis mil florin nos nos a pag'é abo ku mi. P'e bai wak, p'e bai wak su yu den vakansi. Mi ke mester por tok pueblo mester por paga vakansi pa su minister president. Come on, laga e señor bai deskansa, paga su ticket p'e pasobra tin plaka. E bufet no ta bai bon, nan ta gana tiki sèn, nan no ta gana hopi plaka. Hendrik Cruz no tin plaka, e tene hende hende humilde, bo sa. Ta pueblo tin ku paga pasashi pa nan. Ta basta ku nan ta koi tur e plaka di abogado, anos ta paga pasashi tambe. Pero ban skucha un rato, skucha huntu ku nos. Kiko Minister President ta tin di papia ayer anochi ku e mester a paralisá e pais ku un diskurso nashonal? Atenshon por fabor pa pa diskurso nashonal di su ekselensia, na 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 Venezuela nan ta bisa ekselentisimo señora doktora. Bo a palabra, so bo ta haya ku mañan Sandra ta bai bisa meskos ku bo. E ta bai bisa ekselentisimo Doctora Evelina Huevro Cruz. Con ciudadanonan. Aruba ta den recuperacion y ultimo dianan nos a haya varios bon noticia. Ainda nos no a sali completamente di efectonan di pandemia. Pero nos trabou duro, nos dedicacion, nos disciplina y nos determinacion ta dunando su frutonan. E pandemia mundial Covid 19 ainda tin su efectonan riba nos pais. Nos no a ni cuminsa sali for di crisis ey drechi cu nos a haya nos cu efectonan mundial di e guera na Ucraina y e efecto cu esaki tin riba tur prijs na Aruba, especialmente prijs di gasolin. Y nos a mira companianan di utilidad di web y Almar tambe a bati na porta pa bisa cu e prijs internacional di fuel a dal nan duro. Nos tin nos retonan ketu bai pa cu finanzas publico y nan ta preocupante ainda. P'esei e discusionnan cu CFT tin nos atencion completo. Sí, no, tin bo atencion completo. No, no sa di para. Tin su atencion completo. Anto p'esei dia diesnuebe caba pa graba pa bo duna bon noticia cu bo a mira ta bin adelanta. Hopi bon bo ta, Minister President. Hopi bon ke me un paña, me un ko bisti, paso segun nan, segun nan, ainda Aruba ta den aña ochenta di di Topacio. Ainda bo sa kere ku bo por pasa e pueblo un seis pu nuebe. Mira, señora, manera bo sali papia, prome kohe ta mira ta ki paña bo tin bisti, un bo renchi oreta, me un ko, e background, nan mira e stul blanco di Cocolishi ku Mike Man a kumpra laga pa bo tras, pasobra ni esei bo por a kumpra bai di Mike Man. Anto tur esei hende nan mira. Ke men bo a N ta por nada pa bisa señora Van Huffelen, ey señora miho abo bisa sindicato pasobra ora ami papia nan ta bisa cu mi ta gaña. Awel ayera bo a demostra na henter comunidad di Aruba pakico ningun hende no por kere bo. Anto diesnuebe di juli el a grab'é y bo bisa bo cu ta Luis Luna a handle e video, anto e tamaño di e video ta nuebe punto ocho shete megabyte. Tur esey, wak, pasobra awendia esey, esey te, tecnologia ta pesey awor cu Manolo Gil ta skibi press release pa pa Berlies, pasobra Berlies no por skibi papiamento. E sa den su carta E sa den su carta papi. Ke menta Manolo ta skibi, anto eri e amigo Berlies, Marco, ora nan manda e press release asina ki ta sali. Manolo Gil ta e autor. Awor den e caso aki Luis Luna a upload e video aki dia diesnuebe di juli y dia binti el a el a modify, a edit, probablemente pa bisa un koko no ta berdad. Straño no? Straño sa bo sa gaña. Anto nan a modify, anto yori Luis a presente dia binticuater como un discurso nacional, ke men un ko urgente, asina urgente ke tin cinco dia bieu caba. Señora, mi sa sta Joali, san dico mi Joali tambe bai Hulanda cu bo, pero esun ka conseha bo, si ta tu, si ta ken ka conseha bo, bo merece un dies. Un tin, pero pa PR failure atrobe. Pasobra bosnan ta manera koko, kiko unda boso pone boso man, boso ta dañ'é. I boso ta daña pa e minister president tambe, i boso ta daña pa e pais. Boso ta laga Aruba parse un sirko ku yen payaso. Pasobra awor kon Hulanda ta mira nos? Pa kere VNO ayer anochi no ta klabá pa mira e diskurso di e minister president van het eiland. Ja, ja, het hebben een, een nationale toespraak, hè? Een nationale toespraak, die was vijf dagen geleden al opgenomen, ja? Het is, geen, het is dan helemaal geen nationale toespraak. Speed, abo mira presidente Biden of Donald Trump of Barack Obama tene un national address, un, un State of the Union. Ahí ta grabá un siman promé. En ta pasa na Merca, no por. En por pasa na Hulanda. Pero ta parse ku na Aruba, tur kos ku por pasa den shelu pasa na Aruba tambe. Amerika e ke bai, pero e ke keda. Señora, bai bai kore kampaña era nochi. Bai bisa, ah, hopi bon notisia. Ki bon notisia! Ku abo a hinka nos den problema ku Hulanda awor aki, ku Hulanda a pone kabei riba nos, ku nos ta nos ta te aki. Nos no por hasi nada mas. Esei, esei ta e bon notisia? Ami ta komprendé paso, ah, e CF, C, C, te kon yama e CFATF, e, e kon di antiterorismo ku labamento di plaka, a duna Aruba un bon rekomendashon. Nice. Un luna pasá un avion di karga bin ku dos palet di sigaria, nan a sera tur hende. Di Iran ku Venezuela. Kuater hende sera ke ta bai. Kiko esei tantu? Kiko esei tantu? Nan a raportá esei tambe? Mi ke ben, who cares? Bon notisia. Bo sin problema ku Hulanda. Nos tin un debe, pais Aruba debe sinku biyon florin. Sinku anto ku nuebe, no, diesdos sero tras di dje. So, nuebe sero, sorry. Miyon ta seis, biyon ta nuebe sero. Magina bo. Nos no sa kon pa pag'é bek. Problema ku Hulanda, problema aki, problema aya. Un tin sen, ate ambtenaar ta rabiá, bo duna nan 5% kit'é bèk. Anto bo ta bai tene un discurso nacional pa bon noticia. Hopi bon. Pero tin bon noticia di berdad si. Por ehempel, Aha, bo tin otro koe? Sí, mi tin pas un kopi na, brother. Tiene ki shonan. Ya ku e, e primer minister papia di ko en sa kompa hisa prijs di koriente ku awa, mi kier a bisa bo, bo tin ku bai Ecoson Aruba na Tanki Flip 4A, kumsa sera bo deal, anto paga bo panelnan solar, Ya, e plaka ku bo ta spar na Elmar, bo ta paga pa bo deal di di nan meta finansiá bo, anto ora ku bo kaba di paga, bo a libra tambe e ora no. Ke men kla bo ta bo a koroná pasobra e ora ei praktikamente bo no ta paga pa koriente. Bai papia ku nan na Ecoson Aruba, nan meta finansiá bo i ta turnkey, kos kompleto ku instalashon i keuring di DTI. Yama nan awo 592 21 87 pa bo haya tur informacion di Ecoson Aruba cu tin loke abo tin mester pa asina instala bo panelan solar. Tambe Ecogas a bira e luga caminda cu bo ta busca bo boter di gas chikito. Tende ta na Tanki Flip e ta. Bo ta pasa drive thru, paga, haya bo boter Yen yen, limpi limpi, nobo nobo. Nan ta naba un otro bòter yen. Ke men, ya bo sa. Anto, pasa un rato einan, òf si bo tin tambe un lugá ku ta hasi uso di gas komersial etsetera, restorant, bo por yama nos, nos ta bin instalá un tanki di gas. Anto, e ora ei, bo por yama nos 592 7292 i nos ta bin yena e tanki pa bo. Tambe kòrda buska bo suplemento, bo multivitamina ku ta bin den un paki asina aki den dje 30 envelòp ku e vitaminanan ku bo mester. Ami ta bebe, sinti mi bon. Esei ta na Giannis Nutrition Center den Hendrikstraat. Tremendo vitamina, busk'é i tur dia bo ta habri bo envelòp chikito, bo ta bo ta bo ta bebe bo bo vitaminanan i ta un envelòp grandi ku 30 chikito den dje. Anto tur dia bo ta bebe un. Ke men, esei ta e vitamina. I tambe, si bo mester algo pa kontrolá bo hormonanan, tambe nan tine pa balansá bo hormonanan. Daizuki AirTag! Ey, prepará pasobra AirTag ta biniendo ku un bomba pa bo, tende? Pero bai buska bo airco. Yama nan, pidi nan bo airco inverter, AirTag. Ya? 592 2540 592 2540 Curistraat 2 Nos ta bin deliver airco pa bo. Y bo no mester paga um, adelantá. Bo ta bin, ora que airco yega nan, se acabó, e ora ei bo por paga cash of bo ta paga, bo ta swipe. Esei ta e servicio cu nos tin. Blossoms ta warda bo di 5 or pa 10 or pa bo dinner. Y nos ta deliver tambe, 586 3388. E y como local, Rotondo Special, 25% di descuento riba e menu regular. Un seis sinku, number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente di trafico, yama nan pa nan bin atende bo accidente y e proceso via bo seguro ta bay mas rapido. Smart System Security. Tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan awe 588 4259 pa nan bin haci un quotation y nos tin patruyanan riba caya cu ta controla tambe bo negoshi. Esey y bo cas tambe patruya pa tur cos keda nechi. Yama nan awe 588 4259. Problema cu bo dak di cas, dak di negoshi? No ta problema, A to Z ta warda bo. 741 48 dies. 741 48 dies. Yama nan pa nan bin Atendé ku bo dak di kas, dak di negoshi, nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Esei t'e profeshonalnan, A to Z. Atco Heavy Equipment tin loke abo tin mester, ya, pa limpiesa di tereno, basha kualke edifisio abou, hasi tereno limpi, lasta container, tur esei ta parti di servisio ku Atco Heavy Equipment ta duna e pueblo di Aruba pa hopi aña caba. Nos ta duna e servicio aki. Ke men, si bo mester un copa rosa tereno, tuma contacto cu nos libremente. Fast Ticketing Branch t'ey pa bende bo e ticketnan. Contacto personal, contacto humano ta importante ora bo bin cumpra un ticket pa nan splica bo y duna bo e miho prijs. Y si bo ke haci un cambio mañan, bo ta bin saca nan bek eyden y nan ta haci e cambio pa bo. Esey ta e servicio cu Fast Ticketing Branch ta duna. Algo cu a bay perdi, Awel, e ta ei bek. I esei ta na Fast Ticket and Branch ku ta keda riba Edgersburg Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, einan e ta situá. I si bo mester manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel pasobra Fast tin tambe un avion propio. ku ta lanta buelo pa hiba karga, dokumento etc. Entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Yama nan 588 06 40. CarQuest ta warda riba bo. E ta keda na Piedra Plat 93. Si bo ta buskando oil filter, bo ka hasi bo un service, duna bo auto un service, bo mester azeta, oil filter, kualke otro material, tapijt, wiper etc. No ta problema, CarQuest ta warda bo. Pasa bishita CarQuest. I si bo tin un vehíkulo ku no ta kore i bo mester di e piesa pa e vehíkulo kore bèk, awel e ora mi kier a bisa bo ku bo tin ku bai CarQuest tambe, pasobra nan ta order e piesa aki i ora e yega bo koi kore ta bèk ariba kaminda. Paskel, bo tin un koi na nan fo'i Aruba Ports, ke pasa? Si no, mi amigo Mark Figueroa tin bon notisia. Bon notisia pa Aruba. Esaki ta bon notisia di berdad. Na momento ku e pandemia di coronavirus a bati na porta, manera tur otro pais, Aruba tambe a konosé kanselashonnan di barko krusero. Pero poko poko nos a kuminsá haña barko bèk i mester a hasi algun adaptashon pa por a risibí barko krusero bèk. Despues di e promé dos luna turbulento di aña binti 22, por a mira ku e otro lunanan tabatin un rekuperashon positivo. Na luna di yanüari i febrüari, Aruba Ports Authority NV, apa, a mira aproksimadamente diesshete kanselashon i a nota ku esei a impaktá e rekuperashon. Esaki a sosodé nèt ora ku e rekuperashon tabata bayendo riba e bon kaminda i e ola di Omicron a bati na porta i e kanselashonnan a lanta kabes. Na luna di febrüari el a kuminsá lanta bèk i okupashon di barku krusero a rekuperá drástikamente. Pa e promé seis lunanan te ku yüni 2022, apa a yama bon biní na 263,472 pasahero di barko krusero, ku ta un resultado di 61% di rekuperashon kompará ku e mesun promé seis luna di aña 2019. Apa a risibí 162 barko krusero, ku ta sinku krusero ménos ku e durante e mesun periodo di aña 2019. Ke men, nos ta risibiendo barko krusero pero e okupashon a bordo ainda ta rekuperando pa kual e lunanan mei i yüni ta e mihó okupashon desde e pandemia. Luna pasá, yüni 2022, tabata e mihó luna desde pandemia unda Aruba a risibí 6.3 pasahero mas ku krusero di krusero mas kompará ku yüni 2019. Ke men na luna pasá kaba apa a kibra e rèkòrt di krusero di dos aña pasá di tempu di pandemia, di tres aña pasá, disculpa, di 2019. Den e luna di mei, pa promé bes nos waf a risibí e mega krusero di Royal Caribbean ku desde e tempu ei ta bishitá nos waf kada dos siman i ku ta trese kasi 6000 pasahero den e último yegada. E tim di apa, huntu ku su partnernan a traha duru pa por a logra trese e mega krusero aki. Ta bon pa agregá ku ora mira e promé Yegada di un barco asina na Aruba, cu no ta dos siman prome a regla esaki. Ta negociacionnan intenso tuma lugar for di hopi luna prome pa por finalisa tur detaye pa e yegada. No solamente pa e promocion cu e crucero mester haci pa e yena e barco, sino pa e cambionan den infrastructura cu Aruba Ports Authority NV mester a realisa pa acomoda e mega crucero aki den nos waf. Pa e resto di aña 2022 ta spera di sera e aña ku un rekuperashon di mas òf ménos 65%, mirando ku no ta premirá un otro evento global òf regional ku por impaktá waf den un forma negativo. Klaro ku awor nos ta den temporada di hòrkan i tradishonalmente kantidat di yegada di krusero ta baha drástikamente. Pero asina mes ku yegada di entre otro e mega krusero ta duna un bon empuhe na e kantidat di pasahero i na e spin-off effect ku ta sinti mesora den nos ekonomia. Den e parti di karga, ku ta yega primordialmente na e waf di Barcadera, ta nota un rekuperashon den kantidat di kònteiner di aproksimadamente 90%. Pues, probablemente e bon rekuperashon di nos turismo, ku ta tradusí den hotèlnan ku kapasidat haltu, ta bira kombustibel pa kresementu di nos ekonomia. I komo ku nos isla ta importá mayoria produkto, mesora ta nota oumento den kantidat di kònteinernan di karga ku ta yega Aruba semanalmente, spesialmente for di Merka, pero tambe di vários parti di mundo. Esaki ta informacion pues nos por mira cu na juni cabo nos a tin 106% di recuperacion, es un miho luna pasa. Nos no sa con e luna ki ta bayendo pero luna pasa ta un record y prome cu esey na luna di maart tambe tabata bon 86% y na luna di mei ta 77%. Ta lunanan halto di recuperacion y nos a spera cu apa, Aruba Ports Authority, mescos Triple A, Aruba Airport Authority, por sigui bay bon. Dicon? Einan ta e cash register. Ta einan e turista ta yega. Ta dos kaminda e por yega. Via waf ku krusero òf e por yega via aeropuerto tambe ku avion. I momento ku bo mira aeropuerto ta drùk. Ta e cash register di pais ta traha tin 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 chikin. Ora bo wak yen barco crucero, por ehempel, e e e e mega crucero aki di Royal Caribbean cu ta carga 6000 pasahero cada bia. Ke men e ta carga dos bia e pasahero cu normal un crucero normal ta carga. Por ta hasta tres, pasobra ta 6000 cada bia ke bin y nos haya bon comentario di esnan cu tin negoshi rond cu ta bisa ora cu Royal Caribbean of Carnival Cruises drenta E turismo ei ta e turismo ku ta gasta. Klaro tin mas krusero, tin kruseronan di Europa, e ta un otro merkado i hendenan por ehèmpel no ta duna tep nesesariamente, no ta kumpra hopi. Pero esun ku ta bin aki den e mega krusero di Royal Caribbean nan ta bin pa kumpra, nan ta bin pa gasta, nan ta drenta restaurante, nan ta kome, nan ta subi taxi, nan ta nan ta partisipa den tour, nan ta hasi walking tour, nan ta hasi telasun tour. Jeep tour etc. UTV, nan ta gosa di e isla y placa ta keda drei den nos economia. Ta importante ke men ora bo mira waf ta druk, aeropuerto ta druk, ta nos economia ta druk na e momentonan aki y e caha di placa di e pais ta habri y sèn ta drentando den dje. Ke men miho trabou Aruba Airport Authority hasi hunto cu Aruba Ports Authority ta miho so e ta pa e industria turistico di nos pais. Nos spera cu den e siguiente lunanan, e prome seis luna nos a recupera 61%, apa ta premira cu si sigui asina na final di aña nos lo tin un recuperacion di 65%. Ban mira, contrario na avion segun mi cu barco ta bendiki mas moeilijk ora cu bo bisa un barco ke bin Aruba, cu nan bisa bo mi ta bin e tempo cu ta pasa meimei ta mas largo. Pasobra nan tin cu planea, nan tin cu pone un barco disponibel, mester traha un ruta. Aruba hopi bia ta hopi leu di e otro islanan ke men ta gasta mas fuel pa yega Aruba. Ke e tin su konan cu en ta pasa djawe pa mañan. Contrario na avion, caminda nos ta mira Aruba ta den un lift den momentonan aki, specialmente di Latinoamerica. Nos a scucha constantemente paco di nos ta presente ora cu a anuncia vuelonan Adicional di Wingo nos ta scuchando cu Sarpa tambe ta bin mas aerolinea tin pensa di aumenta Avianca, aumenta buelo pa Aruba. Tur esaki ta bon noticia. Ora cu esun di Merca tambe ta bin aumenta buelo, bon noticia pasobra mas capacidad di stoel y asiento tin pa Aruba. De cash register ta keda tin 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 chin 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 choo. Ke men y esaki nos ta depende di dje pasobra nos tin un producto, nos tin e beach blanco. Nos tin e e pueblo amabel cu ta servicial y cu ta cla pa yama nos turistanan bon bini, locual nos ta depende di avion cu barco pa trece nan ki nan hoki. Enton esey ta bira un tiki scars debi na e pandemia, debi falta di piloot, falta di personal di cabina, aumento drastico den combustibel tambe ta un rol, ta un bira fastioso, ke nan ban spera cu den e siguiente seis luna of e di dos mita di e aña aki e situacion por mehora. I esei por drecha pa asina nos por bolbe bek na normalidat di aña 2019 i asta pas'é si Dios kier. Nos a skucha for di por ehèmpel CFT ku ekonomia di Aruba ta ta drai bon i e ta el a bounce back mihó ku e hulandesnan a spera. Esei ta un bon notisia, esei ke men ku nos tin un ekonomia ku por wanta poko sla, pero nos no tin reserva. I nos tin un debe di un biyon pa paga Hulanda pa kuminsá i kuater biyon otro pa paga otro debenan. Ke men no laga ku aha kos ta bai bon na Aruba nifiká ku nos a lubidá ku nos tin debe pa paga. Ta p'esei CFT ta pone hopi preshon, gobièrnu baha bo gasto i subi bo entrada. Pero hopi bia den polítika ta mas fásil subi entrada pero nada di baha gasto. I si no baha gasto Anto nos ta keda meskos. Nos ta bai keda ku problema. Nos tin un AZV ku den problema ora aki, paso minister a anunsia djabièrnè ku a para eigen bijdrage. Masha bunita, bunita speech, pa politiek. Pero bo tin bo tin un deal ku gobièrnu. Toch Evelyn Wever Croes a firma ku gobièrnu di Hulanda ke ta spar 60 miyon pa aña. Ta su mesmo idea by the way. Ke ta spar 5 miyon pa luna. 60 miyon pa aña den zorg. Awo, si bo kita eigen bijdrage. Ma Dios bin ku positivo lijst. Kon bo ta bai? Kon bo ta bai safe? Abo kere bo ta bai Hulanda i bisa no, nos no ta bai safe. Bo kuenta. Manera Evelyn a bisa Van Heuvelen, mi ta paga tòg. Bo kuenta. Bo ta bai haña bo kuenta bèk. Pero bosnan no ta skapando sèn, bos ta spar manera bos a primití. I maginá bo, gobièrnu ta bisa, bon notisia, e hospital di Aruba ku Kòrsou, ku Boneiru, ku Sint Maarten, ku Isla Riba, ku tur ta bai traha huntu, anto nos ta bai spar. Ta bon pa bisa cu Aruba ta e ultimo pais cu a firma e acuerdo ey. Pasobra e mesun gobierno aki no ta di acuerdo cu e trahamento hunto. Aruba firma ultimo. Y berdad, ora nos bay cumpra hunto. Bo ta bai spaar entre 35 te ku 50% ora bo kumpra huntu i hasi kosnan huntu kontra komo hospital. Bon notisia toch? Ke men di un banda bo ta bati man, pasobra esei ta bai salba bo, traha ku Kòrsou, traha ku Sint Maarten, traha ku Hulanda. Bon toch? Pero na Aruba nos ta kapas pa fuseer IMSAN ku hospital. Ke men IMSAN si ta bai keda kumpra un remedi pa un florin, anto hospital di kumpr'é pa 40 sèn. Kiko ta e lógika rumannan? Kiko ta e lógika? Kiko ta e lógika ku na hospital na na Oranjestad, na Eagle, un dòkter ta gana 2000 florin, pa menshoná un suma, anto na IMSA e ta gana 3000 florin? Kiko ta e lógika ku IMSA ta kita tur e trahadónan di hospital hiba nan pariba ku un mihó salario sin traha wikènt? Nos ta kibrando nos mes, mi amigonan. E pais nos mes ta kibra nos mes. Gobierno ta duna permiso pa haba un otro clinica awo pa saca potret, haci röntgen, haci kico, pa competi cu hospital. Anto ACV ta bisa hospital, ey baha prijs, baha prijs, baha prijs. Pero bo ta bin cu un otro pa competi. Kico nos ta bezig cu ne ruman? Y awo ki nos a dicidi cu nos no ta bay spaar manera cu nos a primiti Hulanda. Ke men, nos ta bay hinca nos curpa den un problema cu mi no sa con facil nos ta sali fe dje. Mi ta spera cu nos por. Pero ta mustra cu facilmente nos no por sali for di e e situacion cu nos hinca nos curpa den akinan y mi ta spera cu den siguiente dianan lo por bin claridad. Mescos cu na Aruba, na Hulanda tambe. Tur hende ta cu vakantie, ta cu reces, politiconan, gobierno, esnan encarga ta cu vakantie y aki na Aruba tambe mi ta mira ministernan tur ta na lama, biaha, esun bay wayuna na Hulanda. Business as usual. Mi no ta worry cu ki ta pasando. Pero nos ta hibando un politica di avestruz. Nos a pensa, ah no, si nos no papia di e problema, e problema mes ta bay. No ruman. Ora bo bin bek for vakantie, dos siman di augustus, ku bida kuminsá, bo ta bay haña bo pegá ku tur e medidanan ku bo a tuma, bo tin ku bay tuma nan, i dia 26 di augustus, djabièrna, tin Koninkrijksministerraad i Aruba ta riba agenda biaha aki si. Anto di kiko Hulanda ta bay hasi? Kiko Hulanda por hasi? Paso, kiko a pasa tambe, Speed ta ku Kòrsou ku Sint Maarten tampoco a kumpli. Nan tampoco un cumpli, ke men niun hende un cumpli. Ke men Hulanda si ke bai bin ku KB of aanwijzing ki banda, e tin ku bai a baran tambe pa Kòrsou ku Sint Maarten. E ta bai guera ku tur e tur e islanan den Koninkrijk? Mi sa si Hulanda ke hasi. Of si e por, klaro e por, e tin e plaka. Pero ami ta puntra un eksperto ayer Speed ayer anochi, ora bo bisa di aanwijzing KB of ki kiko ke ta, kiko tin pasa? Kiko nos tin ku ideá komo pais? Ku Hulanda ta bin ku poko militar, ku metrayeur, anto bai den kokolishi pone nan hasi ko? No. Kiko Hulanda ta hasi? E ta bisa, oke, e ora mi no ta para garantia pa ningun fiansa i Aruba no mag fia. Ke men nos überhaupt, awoki nos no por fia na Merka, paso niun hende fia un pais plaka ku tin debe di sinku biyon ku nos e debe banda di nos GDP ta na kuenta di shen 11%. E mester 70, máximo 80. Nos ta, nos ta over, ke men bo no ta bai haña, bo no ta bai haña fiansa pa e sumanan ei. Ke men Hulanda tin ku firma banda di bo para garantia, e no ta bai firma. I Hulanda ta bisa bo, ami tampoko no ta fia bo. Abo por ta abo ta bisa, si, pero mi tin sufisiente plaka pa Aruba, mi mester di Hulanda, pero bo tin plaka pa paga e debe? Ora Hulanda manda bo e invoice di e Un biyon. Ora Hulanda manda kobra bo e salario subsidio ku bo paga kuarenta i piko miyon di mas. Ora Hulanda manda kobra bo e fase ku Glenbert laga nan gasta diesshete miyon di mas. Ka bai pèrdí. No, fout. Fout, diesshete miyon. Fout. Pero den kampaña ta esei te kos. Ma komo ne ke me kon bo tin paga bèk? Ke me nos ta den un kayejon sin salida kinan. Pero bo ta skucha hende papia di dje? No! Bira aki, subi avion, bai biaha, fakansi, graba un speech un siman pasá lag'é, anto pas'é komo diskurso nashonal ke men niun hende ta wòri. I tin biaha bo ta pensa, ah no, boso ta boso ta zundra pèrdè kabes por nada. Ku gobièrnu men ta wòri. Klaro nos tin ku wòri, pasobra e problemanan no ta bai. Bo sera bo wowo, manera un maneho di avestruz, un ta bai drecha e problema. Na augustus e problema ta e ketu bai. Na september ainda nos tin debe. Ke ban mira kon ta sigui den e siguiente simannan, nos no ta expect muchu kos pasobra tin reces. Pero tin hopi kos ta pasando y meskos ku nos, bosan tambe ta mira, kampaña a kuminsá. Tur minister a kuminsá bisa kiko el a hasi. Dikon? Pasobra nan sa ku Hulanda ta trek e stekker, nan ta kai. Hasta Monchi ta kore kampaña pa Ròk awo. Aha. Djis aki rato bo ta bai wak, mi ta mustra bo, mi ta mustra bo, mi ta mustra bo, djis aki, djis aki, djis aki. Warda mi ta mustra bo kon Monchi ta kore kampaña. Djis aki. No move! Pasobra mi ta mustra, Monchi ta kore un kampaña pa Ròkò. E, Ta kore pa ruman. bakatalisá, bakatalisá gobernashon anterior di, di, di avp pa asina e kore kampaña pa Ròkò. Bo mes sa. Anto ke mento ta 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 anyhow, wara mi ta bin pa bo. Wara wara mi ta bin pa bo mustra pueblo di mustra bo. Pasobra bo mes sa. Pero shownan, tende, ora bo ke bai un kaminda ku bo famia, un luga nechi, un luga bunita, un luga kaminda tur hende por partisipa na algu. Wak un movie, pasa un ratu dushi, muchanan tin un luga pa nan entretene nan mes, stay and play, come un dushi cuminda. Ante ora bo tin cu bay Gloria, bo ta abo, bo yunan, bo casa, mama, tata, tur hende. Bo ta yega einan, bo tin luga pa bo disfruta, fe ora bo drenta caba bo tin, por ehempel, Sizzles, bo tin PF Chang, bo tin Stay and Play pa e muchanan hunga, ya, bo tin Olive Garden, ma ainda trempan bo pasa bo ta haya bo koffie na Starbucks, bo ta haya bo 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 Lettuce Eat, bo tin tambe Pizza Pizza, bo tin ice cream, ke men shownan bo ta bai un rato den ambiente di famia Anto bo ta pasa un par di ratonan, un ora, dos ora, tres ora, bo ta wak bo pelicula, bo ta bay den e seccion di vip, di movies, bo ta pidi bo coy come, loke bo kier, bo kier un coffee Starbucks, bo ta bin trece te ey den pa bo. Esey ta e servicio di IMAX Movies aya na Gloria. Nos ta warda bo. Bishita nos, bin na un ambiente di famia y disfruta tur dia. Nan ta habri pa asina abo pasa ratonan dushi y inolvidabel hunto den famia. Katochi bo ke kumpra? Big Wheel Lottery ta warda bo. Big Wheel Lottery! Sí, katochi di dos, tres, kuater sifra. Premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, e ofisina ei bo tin ku drenta, kumpra bo numbernan. Pasobra ora bo kobra, ora bo kumpra bo gana, bo ta kobra sigur. Ya bo sa, kobra bon tambe. Atco Concrete, bo mester santo pa basha, santo pa pleister, Bloki, awel pavers, nos tin pa bo na Atco Concrete. Tuma contacto cu nos awe pa nos duna bo e servicio cu tur hende ta keda contento cune y nos ta hib'e caminda cu bo kier. Nos tin e santo, miho santo y esun cu miho prijs tambe. Ecotec tin bakinan di sushi pa bo cas y bo negoshi. Bo ta djis tuma contacto cu nos y nos ta bin atende cu bo pa asina Pone e baki sushi pa bo kas òf e baki sushi pa bo negoshi. Anto nos ta pasa pikié tur siman òf si bo kier tur dia tambe, ta servisio ku bo kier nos ta duna bo. Esei ta Ecotec. I awe djaluna ta un bon dia pa bo bisa tur hende den vakansi subi den outo ban Taco Bell, Taco Bell, Sasaki, Santa Cruz, drive thru i restaurant i tambe patras di korte na Kinikini Building nan ta warda bo. Sí, Saboria bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, bo fiesta fry supreme, bo quesadilla, bo burrito, Taco Bell habri tur dia pa sirbi e pueblo di Aruba. All to car tambe t'ey, all to car! Autonan electrico ta ki bo ta haye. Nos tin e mobilidad electrico, bo scooter, bo step, bo bicicleta electrico, bo auto electrico, bo pick-upnan changan, double cab, power stroke, Turbo diesel, four by four. Shownan bai buska bo auto. Anto bon prijs tambe. E, bai, bai, bai. Nan tin SUV na tremendo prijs. Esei ta na Alto Car. Anto Ultimate Landscaping kere bisa bo ku nan tin nan matanan bunita ta warda bo. Matanan pa veranda, matanan pa pone den kurá, den solo. Nan ta, bo mesa. I nan ta bende bo vitamina pa bo matanan. Duna bo konseho. Siña bo òf mustra bo kon bo por hasi un bunita hardin. Nan ta eksperto. Nan ta keda na Nijhofstraat. Pasa ka nan na Ultimate Landscaping y nan ta kla pa yuda bo. Tambe mi kier a bisa bo ku Dental Solution di dentista Ernesto Bermudez ta warda riba bo. Dikon? Pasobra den vakansi, ok, augustus tambe, nan tin vacation time. Trese e muchanan bin hasi un check up. Ya? Momento pa e muchanan hasi un limpiesa di djente. E ta importante pa bo abo komo mayor kuida dentadura di bo yu pasobra ora e bira grandi e lo gradisí bo. Anto awor aki nan tin un check-up gratis di ocho or pa sinku or pa muchanan. Check-up gratis, un check-up. Kontrolá nan boka, wak si nan ta okey. Anto gratis. Y si tin algo cu bo tin un djente cu bo tin cu bay yena of algo, of un limpieza mester tuma lugar, nan ta avisa bo mesora, bisa bo kico por costa y cla bo ta. Pero e control ta gratis. Tuma contacto cu nan 585 32 55, 585 32 55, 592 93 98. Yama nan. Bai un rato nan, nan ta habrí, nan ta djis yega, nan ta kontrolá e boka di bo yu kompletamente gratis. Bishitá nan, esei ta Dental Solution aya na Piedra Plat. Nos ta bai sigui pasobra manera bo a bisa bo, Moncho ke men ku, pasobra Patrick a bisa awor ei, e hòmber ta sintonisá nos, Ey Moncho! Esaki ta pa un kop pa bo be. Ey, mi tin mi tin un kop pa bo be, Moncho. Moncho! Wak, esaki ta pa bo. Un besito bien rico. Mi ta manda pa bo pasobra bo tin yen di swing. Anto el a bay el a bay purba defende Brantue pasobra bo di cu Brantue ta na werki. Lugar den den un rato asina kila reacciona riba bo. El a post un come sora. Ah si? Si si el a pone un bleki pif paf el a pone un truck bay defende Rocco. Pero e e preta e preta el a skibi cu e gobierno anterior Moncho pasobra ken e gobierno anterior? No, no mep. Ta, eh, eh, eh. No, AVP, mep. Esaki tin bosi dos gobierno. Ta di Andin Baker bo ta papiando. Di Andin Baker ministro justicia bo ta papia. E a keda kuater aña. Andin a sinta, truck a yega. Anos tabata tei ariba waf, ora ku el a bin sinta den truck ta kabi bafo den auto. Ku Dowers a buska. Dowers a buska. Nos a tei. I ta nos entrevist'é. Ok? Pa bo sa. Nos entrevistá Te me Andin Becker awe. ora ke truck ku Dowers a order a yega i tur e material wagennan ku tur. Bo ta bisa ku e di pif paf no. Laga mi bisa bo un kos. Abo ta gaba un truck ku Andin a buska ku a yega ora ku Rocco a bira ministro i laga mi bisa bo e truck tin cinco luna na Aruba. E no subi kaya ainda. Cinco luna e truck nobo tin na Aruba i e no a subi kaya ainda. Bo sa dikon? Pasobra e no ta un bon truck. Awor bo ke hinka sindikato den dje. No, ku ta danki na sindikato, danki na kiko. Awel, yama e sindikato bo ki dia e truck nobo ta sali kaya pasobra no tin plaka pa kumpra ekipo pa ekipá e truck. Nan no tin plaka pa kumpra ekipo i ekiponan di e trucknan aki ku tin awor no ta fit ariba e truck ei. E e. Bo ta comprende ke men bon por kita pone pasobra nan no ta fit ariba e truck ey. E truck ey ta un otro modelo. Y by the way e truck no ta nobo tampoco. Ta un truck modelo di showcase cu nan ta usa pa test drive di un di un ciudad pa otro. Anto esey Aruba cumpra. Pasobra dia cu Aruba a prepara un truck cu tur hende a biaha bay. Bay prepara truck. E truck ey placa yega nunca nan a coge nan a bende. Anto e ora Aruba haye obliga di cumpra un truck ku ta pará den showroom ku nan ta usa komo modelo di siudat pa siudat pa asina nan por test drive i asina e kompanianan ku ta ku kier un truck di brandweer por kumpra. Te awe, as we speak, e truck no ta trahando. E ta pará einan. Anto e bleki fleet ei ku abo ta bisa no, fut fut. Pone truck, esaki ta trucknan ku Dowers nan a a a a a buska tempo ku Dowers ta trahando. Bo ta wak tur e vehíkulonan aki no. A Chubati Gengo, Tsunami, Humano, gai ku yen di swing. Bo wak e trucknan? Tur e konan ku nos a mustra bo ora esei ta trucknan. Anto, skucha kompai, te awe e truck bieu Ta start ku pif paf of ku insektisida. Kiko nan a hasi awor? Nan a kohe, nan a kore un tubu nechi pone bou di e sienta. Bou di e sienta! Kompader Monche, ya ku bo ta defendé kore kampaña pa mep pasobra bo santa den un desesperashon, ta koriendo un kampaña feros. E ta poni bou di e sienta. Anto ora bo ke p'e kore, bo ke start, e tin un kandela, bo ta primié pft. Ante ora bo ta start, bo ta bai den den e e sistema y e ta start e truck. Y laga mi bisa bo otro cos mas. Tempo cu mep ta goberna no, ya, den pasado no, casa den village ta kima, ami ta tey, ami tabata reportero, abo no, abo ta cana lembe ke con ey. Ami tabata reportero riba caya. Abo ta atraco so bo tira riba gobierno. Abo ta atraco so bo tira riba cahi loto. Anto casa kima, truck ta yega, un poco di presion. En tepe Watty Vos den feliz memoria a manda busca ocho truck one den un tiro. Ocho truck. Inverti miyones. Mi ta lubida, mi ta tey. Ami por papia pasobra mi ta tey. Anto despues di esey, Dowers tambe a busca material wagen, el a busca auto spuit Ku ekipo di material wagen tambe riba dje. Tur esei Arthur Dowers a manda buska. Awor bo stan ke show papia di brandweer, bos ke pone un logo ariba un warda ku un kamera pa wak ken ta bin warda ken no. Anto bo ta hasi manera ta un gran logro. Anto paden pata pati schemel. Bo ta kere mi? Bo ke skucha sindikato? Cheke pa mi un rato. E sindicato por papia pa bo awe. Ya cu bo ta papia y gaba y pone un cop afo, bay paden. No worry pone logo pafo. Bay paden wak e situacion. Bo ke tende? Ata e sindicato pa bo ki Rocco y tambe Monche con mucho swing. Awe mainta mi stem mester tiki hus caba cu cual cu mi tin eigenlijk binti minuut kinan. Ta pensé eigenlijk mi a yama abo tambe pa avisa bo pa bin wak e situacion aki na Warri Police. Na unda varios bes Como sindicato a acerca gobierno pa drecha esaki of mehora esaki. Keto bay e ta keto status quo y keto bay coleganan ta birando maro. Ta locual bos ta sinti aki e molester mas grandi cu tin den warda di playa? Loke cu ami mes ta sintiendo mi garganta ta haci dolo. Dus y tin coleganan tambe ta haya nanish ta tapa, nan ta sinti cu nan ta haya grip pero no ta un grip. Bo me por a ripará tambe tin skema tur kaminda. Bo me por a tuma nota pafó mes na bali unda bin sirbi hende. Hende bin tuma aangifte, duna aangifte, duna un keho, tuma un duna un asistensia òf pidi pa un asistensia. Bo ta ripará tambe gebou tambe no ta apto pa un hende ku públikamente por bin pidi ayuda serka polis. I e situashon aki nos ta papiando di e warda unda aktualmente bo sta hinká den dje na Wilhelminastraat no esun mas bieu. Korekto, esei ta esun nèt dilanti dilanti esun e formal ku tabata ántes wòrdu polis, esun dilanti dje una eigenlijk FCCA tabata den djele kual ku nan tambe a sali for djikidénan i te dia awe nos a pidi rapòrt derover pakiko nan a sali a bin blei ku nan manera nos ta wak awor aki e mesun situashon di schemel tambe di E sistema di aire. Dus nan bin hasi limpi, nos a pidi varios bes na leiding y tambe gobierno pa bin hasi nota di esaki, ketu bay e ta status quo y ketu bay e coleganan ta birando malo. Pa nos si ta bon, si tin un otro lugar pa cu ta factibel pa e polisnan por bay, seguramente cu man habri mi ta kere e coleganan tumele cu no tin schemel y tambe ta cu uno cu ta apto tambe pa nan por traha. E estado na otro wardanan ta algo similar. Segun mi tin pas tempo cu e otro wardanan, Shaba, Santa Cruz, San Nicolas, kisas a no haña un goeie beurt. Esei ta corecto. Santa Cruz toch ta basta actual, pero si mi por accentua cu San Nicolas tambe tin mesun tipo di problema aki, cual tambe ta schemel. Cu varios bes nos a bisa gobierno tambe y tambe leiding pa haci uso pa drecha esaki of mehora esaki of laga nan bin teste pa bin wak Kon e situashon aki ta na war. Pero te ku awoki tur hende baha ku fakansi, tur hende rustig, pero kolega ta traha bintikuater shete i esaki no a wòrdu atendí. Anto kon e ora, ku ki pensamentu, ku ki kurason nan tin pa e koleganan e ora ku si ta traha bintikuater shete. E problema di skema la ki por si un dia i un vindikashon. Hopi biaha nan ta tira kulpa riba esnan ku ta paden difísil ku ta keda hunga subi baha e temperatura. Pero Si komi tur kaminda ta hasi mes kos, sin embargo no bo no ta wak e desaroyo aki. E airco ta un, si nan pone program'é i nan lock e programa nan ta keda na un un solo nivel. Dus esei ta eigenlijk pa un técnico por spliká bo derover, pero for de rest si e schema ta bin boso tin algo ta bayendo robes. Mientras tanto ku bosnan ta kore kampaña, buska manera di kore kampaña, un rato asina aki. Pasa wak di playa. Pasa wak di playa. Pasa wak di playa. No pafó, pasobra kamera ta mira bo, pero bai paden. Papia ku e polis no. Ròkò, bai un rato. Kualeko, hiba Moncha ku bo e ku Sandra tur faha. Bai. Bai pa boso mira, pa boso wak kon boso garganta ta kuminsá kishi ki e meneer ki ku ta vice presidente di spa. Un rato el a bai wak di playa, binti minüt, e ta sinti su garganta. Imaginá bo e polis ku ta trai den ocho ora, dieseis ora pa dia. Ta tin problema bo tin ku nan. Ruman, ami konosé tres polis i laga mi bisa bo ku a ku ami, pa mi, ku ta e trabou na warda, e wardanan ei, ya, kuminsando esun dilanti, e Wilhelminastraat 40, awoki tegenover tambe, kaminda e straatdienst ta, mi por mi ta bai mi ta bai tuma e kurashi di menshoná nan nòmber pa bo mes wak. Johnny Henriquez ta un di e ultimonan awo cu ta pasando den e problema aki. Johnny Henriquez, un gran amigo di nos. Rigoberto Tromp. Tromp ta Rigo. un otro mas. Rigo tambe. Mesun problema. Ok? Y no papia mes cu esun prome segun mi ka cay of ta esun, no, di dos a cay ta, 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 ta Tony Yearwood. Yearwood. E prome tabata Rigoberto y e di tres ta Johnny Henriquez. Ke men y. Cuanto mas mester bira malo. Anto Boso bai bin bay. te Colombia nan a bringa cu e cancer na garganta etc. Y bon sa mañan kico bo pasa. Anto Dios pa ta colmo derhan do nan promocion tampoco pasobra mane co ta pa malo nan bay Colombia mane mane ta cu placer nan bay Colombia ta pa vi trabao nan bira malo shon. Nan a keda hopi tempo afo pa motibo di e malesa y e coy ta procedente di e schemel cu nan ta traha den na warda oranan largo. Ok, m'a menciona tres nomber, Tony Yearwood. Rigoberto Tromp, Johnny Henriquez. Tur tres amigo di nos. Tur tres! Ke men, pa bo tin un bista mas o menos. Ok, awo, Rocco, papia ku nan no. Laga nan splika bo no. Paso, abo tambe sa ku e situashon ta na warda. Pero bo ta hasi manera ku bo ta un gran ministro, anto tur kos ta bon. Anto bo mesa bo stan awo ki ta riba un racha di kampaña, kaminda henter boso, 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 boso satelitenan tambe ta kampañando pasobra pa mi ku tin un kos na kaminda. Nan sa ku gobierno di kai. Gobierno ta bai kai. Gobierno ta bai kai. Awo kon ta ku minister di integridat? Abo Ursel Arends, bo ta kere ta normal ku un minister president ta graba un kos dia diesnuebe? Bo ta kere ta un minister integro ku ta? Anto pa tuma pueblo hasi. Bo ta kere un minister asina por ta integro? Ku ta tuma un pueblo hasi ku un kos graba dia diesnuebe, lanta bela bai Hulanda, dos ora di mardugá di Hulanda, ocho ora di Aruba, bo ta los un diskurso sin pia sin kabes, ku graba bieu, anto pa bo tuma e pueblo hasi. Manera ta pueblo aki ta ègt un pen bieu. Asina bo ta kere. Por ta esnan ku ta mep, por ta asina. Esnan ku ta mep ainda. Pasobra hopi di nan no ta asina mas. Pasobra nan a repará ku bo wega kaba, kaminda bo stan ta enrikesé boso mes, bo ta biba na grandi, hür outo karo, lease outo karo, pueblo na sufrimentu, mas medida bo sa bin kuné, bo sa kampañá sin medida, etcetera. Anto esaki ta loke nos tin ku pasa den. Bo ta komprendé? Ke men pasenshi, e pueblo ku ta fadá, abo di ku mep ta bon pará, mep ta ta grandi, mep ta fuerte. Awel, e ora ei yama un elekshon, no? Si bo ta asina bon pará, yama un elekshon. Ranka e plòk awor. Ranka e plòk. Òf, hermano, menester integridat, rais, a bosonan poko poko ta stop di hadrosea tambe. Pasobra bosonan ya caba ta den un situacion na werki. Bosonan ta bayendo den un problema cu bosonan no ta bay existi mas den un siguiente eleccion. Si boso no tuma paso. Ainda boso ta na tempo pa tuma paso. Ya? Ainda boso ta na tempo pa tuma paso. Si boso no tuma nin e pasonan necesario, hermano, bosonan tambe ta bay sosega na pas. Kere mi, boso ta bay muri pasobra mep su lema ta, e e letter ta bisa bo, mata e partido. Esey ta nan lema. Mata e partido. Abosnan ainda ta na tempo pa boso por disidí para fuerte pa loke ta kontra loke ta malu i bo ta wak kiko bo kolega ta hasiendo pasobra integridat ta nul koma nul, Glenbert ta pèrdè kaso den korte pa bo unda bo integridat bo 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 aktuashon komo minister di integridat ta. Ke men e ora ei e ta bo ta demostrá ku bo ta un minister sin wes i lomba. Bo ta djis un kartera di integridat pero tanto bal e ta integridat pasobra nada no ta bai sosodé. Ke men djis pa bo sa ku esei ta e situashon ku esei ta e e e bista e e e impreshon ku pueblo tin riba bosnan. Si bosonan no aktua bosonan ta muri. Ya bo sta muriendo kaba ainda bo sta na tempo pa lanta i medio resusitá òf kuminsá hala rosea bèk si boso tuma akshon. Si no, e ora ei bo ta meskó ku Ricardo. Den dushi boso ta te dia ku Dios bisa ta basta kaminda ku boso ta komo polítiko i nan komo gobernante etsetera. Pero mientras tanto campaña a cuminsa, awor tin un competencia interno di ken ta campaña miho y ken ta manda e press release prome. Awe mainta Minister Rocco Chong a tene su persconferencia cu mas bien ta campaña pa e bisa kico tur el a haci caba pa brandweer. Bo ta comprende? Si guy aki a soluciona tur problema di brandweer. Brandweer ta bayendo tremendo, nan tin truck nobo cu no ta subi caya y nan tin e paña, nan ta tur cos. El a tira su persconferencia, awo ami di mi añanan den prensa. Normalmente e minister si su PR team ta traha, pero obviamente su di Rocochon ta traha, pasobra si su PR team ta traha manera ke ta suppose di traha, e press release mester ta kla prome ke minister bai tene su persconferencia. Pa asina e persconferencia kaba bo mand'é, bo ta komprende? Mi siña bosnan kon e kos tin ku bai, pasobra mi ta ripará nan a pone ken ku ta bira PR, anto bo ta haña kiko ku ta. Pero persconferencia kaba nada ainda. Awor magina bo Speed. Edgar Vrolijk, president di parlamento cu tin cu controla gobierno, Ku tin ku kuestioná Rocco Chong puntr'é dikon ba laga tur e kone ki kaba na brandweer. Edgar Vrolijk ta manda un press release mesora. Kuerpo di bombero ta konosé un era nobo. Klaro, un ta Edgar Vrolijk a skibié, ta Manolo Gil. Pero mi ta kere el a fada di skibi yen kopa Marco Berlis, e ta ripará ku e komentarionan ku Marco Berlis ta e ta negativo. El a disidí di purba awor via di Edgar Vrolijk. Pero Rumannan, boso ta wak kon ridíkulo boso ta. Ni e ministro manda su press release ainda. Awe ainda ta bay bisa un tevreden ainda, no? Ainda fala tevreden. Nan a pone portret di tevreden i awoki Shailini tambe manda press release. Brandweer hañando e atenshon i invershon nesesario. Tambe manda un? Tambe manda un, mengo. Ke men Manolo. Tevreden, abo a bay unda di bo ta? Ey, e muchanan aki ku ta traha pa Rokochon, no? Boso bay tuma les serka Manolo Gil. Bai tuma les. E bai saka Manolo Gil. Bai saka Manolo pa siña bosnan kon ta hasi PR. Pasobra Manolo saka dos press release kaba i bosnan ku ta gana miles di florin pa hasi PR pa Rokochon, den Kokolishi, ainda di Rokochon un sali. Pero oyente pa bo mira, awor magina bo, akon ta manda e press release aki nan? Nan ta manda nan seis seis agosto, kampaña kuminsá i nan kier pa bintikuater ora pone tur anto ku e kabes ku nan manda. Pasobra di nan me e website ta, no ta di nan e media ta, nan ta manda aki den. Nan ke dirigí nos. Nan ke dirigí nos. I si nos mester kuestioná den dje pone di e notisia di bèrdat, nan ta rabia, nan bisa, ah, nan ta mishi ku nos notisia. Ruman, unda bo a kere bo ta traha aki nan? Abo a kere aki ta korant di gobièrnu, òf bo a kere ta Solo di pueblo. Solo di pueblo bo yega aki nan, òf bo a kere ta diario bo yega aki nan, òf ta websitenan di gobièrnu? No! Aki bo yega na un medio di komunikashon hecho i derecho ku ta kuestioná gobièrnu. I klaro, ora kos ta bon, ata nos a pone esun di apa, e ta bon. Turismo krese, bon notisia, nos a pone tur. Pero bo ta kere koki, un tin nada un pasa na brandweer, ruman. Nada no a pasa na brandweer. Pero ey, ban, ban kore kampaña, pone ko. Awo e mi ke puntra Manolo, bo ta kere bo por skibi un press release tokante pa e parlamentario di mep tokante e polisnan ku ta muriendo letterlijk, ku ta muriendo pa vieschimmel? Bo por check? Manolo mi tin informashon pa bo. Na aña 2019, 2019, tres aña pasá ta e ultimo biaha ku nan a bai fleet i hasi limpiesa pa schimmel den warda di polis di Wilhelminastraat. Tres aña pasá. Ke men, ami ta haña, oyente korigí mi si mi ta robes, ami ta haña di loke ami sa, di loke mi mi ta kustumá kuné, ku parlamento t'ei pa kontrolá gobièrnu. Awor bo ta komprondé dikon nos ròl ta asina importante awe, oyente? Pasobra si nos no kontrolá gobièrnu, E payasonan aki ku ta parlamentario di mep en bes nan bai puntra e ministro Rocochon, hermano dikon bo bo no tin atencion pa wari polis? Dikon bo ta pone un borchi ku ta bisa un logo di wari polis en bes ku bo drecha e schemel ku tin paden? Dikon bo no ta buska bullet proof? Dikon bo no ta kambia ley pa e polisnan ku ta haña nan mes den problema? Kiko ta bo prioridad? Esei un parlamentario mester hasi? No. Un bon trabou, brandweer den un era nobo. Ruman, tur e trucknan ta bieu, ki bo ta papia? Kiko bos ta papia? Bos ta politiek bezig. I ora nos cuestiona, nan ta rabia cu nos. Ey, pero no worry. Esey ta nos trabou. Nos ta worde paga pa bosnan rabia cu nos. Pero tin biaha mi mi no por keda sin critica. Cu si no ta pa enfoke, cu si no ta pa nos cu ta critico, e parlamentarionan cu ta worde paga pa controla, supervisa gobierno no ta hacié. Nan ta keto. Keto, keto. Anto ora nos hacié nan rabia tambe. Pero rumannan si ta boso trabou. Pueblo a vota pa boso pa boso tene gobierno skerpi. Claro, ora cu ta un bon cos, boso mester elogié. Sigur, sigur. Pero mi ke puntra Alvin Molina, parlamentario, ex polis, ex alto inspector di polis. Meneer Molina, bo ta na altura cu bo tin coleganan malo pa vieschimmel? Bo ta na altura, meneer Molina? Bo tin pensa escribi un press release o bo ta keda keto? Paso. Bo sa! No, nan sa, Patrick. Bo sa, pero laga mi bisa bo, den politica, bo silencio tambe ta un contesta. Silencio tambe ta un contesta. Y e polisnan ta bin mira bo, meneer Molina. Ora cu nan tabata muriendo. Ora ku e polisnan ku ta malu ku kanser ku DRH deliberadamente ta keda sin paga nan, sin duna nan nan bevordering, sin duna nan nan promoshon, sin duna nan periodik, abo komo eks alto inspektor, abo ku ta bin di nan, one of us, di e blue family manera nan ta yam'é, anto bo silensio tambe ta un kontesta. Pasobra abo sa. Abo sa ku Tony Yearwood un bai vakansi Colombia. Bo sa ku Tony Yearwood ta malo. El a bai Colombia pa tratamento medico. Pero awor bo ta keda sin dun'é su promocion. Anto unda bo ta pará, meneer Molina? Abo, unda bo ta pará? Parlamentario bo ta. Esei bo tin ku cuestioná. Rocochon, minister bo ta. Awor ki bo por bisa ku ta Andin Bikker. Abo ta minister. Kiko bo ta bai hasi al respecto? Nada. Toch? Nada. Ke men, no bin hunga politiek i banda, pasobra nos no ta pa hunga politiek. Aki nan no ta PR di gobierno ni ningun partido. Aki nan nos ta bisa be kon manera ke ta. I tin ora ta ku elogia? Klaro nos ta elogia tambe. I tin ora e opositor no ta gusta ku nos ta elogia konan di gobierno, pero ey, tin kon ta tur kos ta malo. Mayoria kos ta malo si, desgrasiadamente. Pero mi ta bin bek, bo ta kere un parlamentario ta bai para na Sabaneta traha press release pa gaba Eagle LNG, un kompania privá. Anto sali bisa si, si, m'a bai, m'a bai desayuná, e meneer a paga desayuno ku nos. Ruman, bo no tin pan ku webo na bo kas? Ta merikano mester bin Aruba naba un pan ku webo pa kumpra bo pa bo bai di akuerdo ku Eagle LNG? Sinku pa mira e kontrakt ke awe. By the way, meneer Paskel, Molina tabata hefe na playa, den edifisio ey e tabata traha prome ku el a bira parlamentario. Magina bo, meneer Molina, magina bo kon ba laga war di playa, ba bai bira parlamentario, ba haña un stoel den Cocolishi of den bestuurskantoor, den Cocolishi tambe ba haña homber, ta pe chek, pero ba haña un stoel den den parla den Staten, LG Smith 76, anto ba lubida bo koleganan bieu na war di playa. Ba lubida bo kolega di sexo servianza Oranjestad. Yega trabou, p'esei no sa ku tin schimmel. Bo no sa meneer Molina ku e lugar tin schimmel? Bo ta bai trabou? Bai tende ku tin polis malo meneer Molina, bai tende ku tin polis ku kanser. Bo konosé Tony Yearwood, bo konosé Rigoberto Trump, bo konosé Johnny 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 Henriquez. Johnny Henriquez, bo konosé? Bo konosé nan? Bo sa ku nan ta malo? Bo sa ku ta bai schimmel toch? Kiko abo ta hasiendo awor komo parlamentario? Ba sali for polis! Ba primintí e polisnan bo ta bai feks kopa nan. A bai a lubida polis. Ta bon. Ta bo pleno derecho mi ruman. Pero bo tin ku bin bek. Bo ta bin bek. Un djiski bo tin ku bai pidi e polisnan for ta pa bo bek ora e gobierno kai. Awor ku ki kara bo tin puntra e polisnan sostene bo? Nan ta bisa bo ruman you had one job to do. Baña un aña pa bo regla ko. Bo hasi nada. Bo a regla un trabou pa bo mes si. Pasobra bo tin un stul den kokolishi ey no sa. Pero bo regla pa bo koleganan. Bo koleganan keda atras. Bo regla pa e shon? E shon ta well taken care of. Pero bo koleganan ka vota pa bo. Kòrda bon no, anos ta depende di propaganda pa biba. Abo ta depende di voto pa bo tin un salario. No lubida. Si bo no tin voto, bo no por ta den parlamento. Anto e votonan ku bos ta haña, mi ke rekordá bosnan, ta un voto prestá. E voto ta prestá. Awe bo tin'é, mañan bo no tin'é. Ta p'esei tur dia bo tin ku trata e voto ei bon. Tur dia bo tin ku kòrda kada un hende ku a bisa bo ku nan ta vota pa bo, ora bo lanta mainta pensa kiko mi por hasi bon pa e pais pa e hende ei ku a nami su konfiansa. Pasobra si e hende no konfia bo, no vota pa bo, Awe bo no ta parlamentario, bo no ta den gobierno. Pero e politiconan ta lubida lihé. Nan ta bini den campaña pidi bo vota pa nan. Bo ta duna nan bo confiansa y ora nan den gobierno nan lubida riba bo. Ta ok. Ta ok. E ta pasa. Bou tur partido e ta pasa. Pero e ora bo no ta haña sosten mas. E ora bo yega na e pueblo aki no ta no ta no ta bobo no. Bo ta bin bek, e pasá na Kòrsou, bo ta un gobièrnu, e siguiente kuater aña ta bin un gobièrnu kompletamente diferente. Na Kòrsou no tin kuenti, nan ta straf bo mesora, e siguiente elekshon bo ta haña bo kastigu. Na Aruba nos a keda tradishonal, ta meun geel ku bèrdè, geel ku bèrdè, nos ta keda, pero e pueblo a kambia. I mi ta kontentu ku e organisashonnan polítiko tambe tin ku kambia ori. I sa ku bo tin un pueblo ta vota pa bo i bo tin ku dun'é e rèspèt nesesario i bo tin ku kòrda ku bo votonan ta prestá. A misa di un politico cu ta bisa coy semper, e yama Mike Eman. E ta bisa semper e voto ta presta. Ta pa un recordatorio pa su mes y pa su colega na e tempo ey cu bo tin cu trata e voto ni nechi. Y kico a pasa? No a trata na nechi, avp cay den voto. Mep a subi den voto. No hopi, so mep a drenta danki na red cu cu por, mi sa bisa esey tambe. A bin versplintering den voto, partidonan grandi bira mas chikito, bin partidonan nobo Cu a haña asiento. So Raiz por ehempel no tin asiento, awor el a haña dos asiento. Miguel Manzur no tin asiento. El a haña asiento, Marisol Tromp no tin, el a haña dos asiento. Ke men a bin un versplintering. Kòrda bon, voto ta prestá, vooral mep ku Raiz abo ta den gobièrnu, oposishon, bo den oposishon kaba. Unless bo ke pa hende rabia ku bo den oposishon. En ta pasa hopi, bou gobièrnu di 2013, dia bin elekshon 2013, avp krese den gobièrnu, mep a kai den oposishon. Ta un kos abnormal, pero el a pasa si, ke men por. Pero onder normale omstandigheden, nan ta bisa den bon hulandes, oposishon hopi bia ta krese i gobièrnu ta kai. Partido na mando dificilmente Dificilmente bo por krese. Pero avp a mustra ku por. Pero awor mep ta hasiendo su best pa nan kaba ku e partido. Nan ta hasiendo tur nan esfuerso. I nan a kuminsá kore kampaña na nacion ainda. Ta ki tempu nan a sinta, Marco? Su elekshon ta ta yüni, si ku mi nan a sinta sèptèmber. Mi tin ku chèk, mi no ta kòrda. A dura un rato promé nan sinta, pero nan no tin un aña ainda. I ya kaba nan ta kampañá. Dikon? Pasobra nan sa kiko tin pasa nan. Pero wakon nan trata hendenan? Wakon bo sa trata e polisnan? Wakon bo a trata e bomberonan? Awor bo ta bin hasi un show. Awor bo ta kita plaka di e ámtenar, dun'é su mes un sèn bèk, no oumento no. Dun'é mes un sèn bèk, bis'é, ey, bisa mi danki no. So manda bo sèn bèk. Ma kita bo sèn sin puntra bo. Nabe bèk, ey, bisa mi danki no. Bisa mi danki, manera vota pa mi. Ki hende aki ta loko, ruman. Ta loko. Manera bo ta bai ATM, bo ta pidi, bo ta saka bo plaka, anto despues bo ta, bo ta, bo ta bati man, manera un fabor. Esei nan bisa mi, bo ta bai na ATM, ora bo lanta plaka, ke e ATM nau bo sèn, bo ta bati man p'e bisa, ey hopi danki no. Hopi danki pa nan mi un plaka ku bo tin warda pa mi. Ki pasa bo? Ey Dios! Ta ken por? Pero shownan! Nan tra ku plaza tin dieseis lugar ta warda bo, tende? Bo ta bai na Lendy Boutique kumpra bo paña. Bai saborea un pizza na Domino's Pizza. Bai na Purely Green kome un kuminda saludabel. Bai tambe na bebe kofi, tambe tin loke bebe kofi. Tin un gym. Tur esei bo ta haya na Antraco Plaza, dieseis tienda. Tin un lugar asta bende ku habonnan orgániko. Bo ke bai ta hasi bo huñanan, bo ta haya Rockstar Nail and Spa. Tur esei Na den hende dieseis lugar tin e den. Pasa ku bo bo paña, pasa na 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 Lendy Boutique, tur e lugarnan ei ta habrí na Antraco Plaza. Bai bebe bo koffie, bo ta haya barbecue, dal dos i dal dos ku barbecue na Fumato, AQ3, ta bende muebles. Hermano, dieseis tienda. Antraco Plaza ta warda bo. Pasa bishita nan. Anto bo ta kla pa doble R? Awel shownan, ta bay tin mas kos di doble R na kaminda aki. Keda pendiente, 736 08 15, ya. Anto e ta bay ta den Aruba Entertainment Center y Robo di su solo banda show y Papito y su nuevo sabor lo ta mano a mano cu Reginald Recordino cu doble R. Si bo ta buscando zeta pa bo auto, awel pa transmission, pa motornan diesel, pa motornan two stroke, pa hydraulic oil, motor di auto normal, awel e ora ta candle oil. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Boter cora tapa preto, esey ta e azeta, ya bo sa. Anto tambe corda riba Primito Pest Control cu semper tin su specialnan pa e pueblo, 592 0801. 5920801 ta e number di telefon, 588 4000, yama nan, e ora bo ta wòrdu yuda, nan ta eliminá tur loke ta e parti di kakalaka, fruminga, raton, djaka, komehein, etc. E ora ei nan ta yuda bo, ke men no lubida. Tambe mi kier a bisa bo ku Crown t'ei i si abo ke kumpra kos anto bo tin plaka cash ta bo ta disidí Ariba e prijsnan na Crown, 50% di descuento bo ta haya ariba loke bo ke cumpra. Y Footfit y Birkenstock ta sigui cu e miho prijsnan ariba loke ta e sandalia y slofnan di Birkenstock. Esunnan clasico tey. Anto tambe nan tin sapatonan confortabel, nos ta midi bo pia, bisa bo e size cu bo tin cu bisti. Nos ta situa tambe cu nos na L.G. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pero tambe nos tin backstage cu tape. Pa bo pedicure, manicure, massage, facial, pa bo cabei, pa bo keda den style na Dòkter Henriquestraat 26, haci un cita libremente na 583 35 diesun. La Moderna ta pacus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Nos ta bende tela, guayabera, flus, camisa, dashi, jeans, meya, kets, sapato, sapato pa mucha, sapato pa hende grandi, sapato pa hende muhe, Tur esaki no bo ta haya na La Moderna pasobra ta caminda chipi chipi tine. E damanan cu ke luci tambe cu un paña bunita tene ke bishita. La Moderna paso te pacus e pueblo di Aruba. Do It Center ta corda bo cu nan tin tur material di construccion. Anto nos tin tambe, bo mester sa, bo bo ta un carpinté, bo mester palo, anto na un bon prijs, bay na un di e Do It Centernan. Nos ta warda bo, nos ta na Sabaneta, na Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Corda bon, nos tin tur loke ta pa instalacion di coriente, luznan pa paden y pafo di cas, boxnan, etc. Tur esey nos ta bende bo y nos personal ta esun profesional cu ta splica bo precies kico ta kico cu e loke bo ta bay cumpra cu tin di haber cu instalacion di coriente. Anto mescos mi kier bisa bo cu Super Do It Center tin un supermercado cu tin e miho prijs na Aruba. Bo fruta, seccion di carni, comestibles, tur cos. Ta men bishita nan. Lucha Towing ta tackle bo auto na bo servicio di forklifter, truck pa mudamento, yama nan na 593 41 25. Y Laboratorio Familiar ta e laboratorio acredita. Sigur no, pasobra nos ta pasa inspeccionnan tur aña. Anto nos ta haci testnan antigeno prostatico, testnan di colesterol, triglicerides, test di sucu. Bo mesa, completo. Haci un test completo y biba salud. Danki na Laboratorio Familiar. Wine and Dine tin su restaurantnan. Si bo ta den e área di hotel shownan, bai saboreá un bon piská fresko aya na Hadicurari. Sinta einan ku bo kasá nèchi, bo pareha, anto saboreá un dushi kuminda. Tambe na Salt and Pepper òf na Mumba. Ey, fei mainta kaba nan tei, no? Un desayuno sabroso den un ambiente huntu ku e turistanan, bròder. Ambiente dushi, hopi turista. Abo meme einan ta saboreá un bon kuminda i un tremendo servisio. I si bo ta na playa, ke pasa ta warda bo? Tambe hopi bishita, hopi turista of tambe na Café de Plaza of bo bai un rato tambe na Surfside Beach Bar pabou di di cura di airport eynan bo ta haye y nan ta warda ariba bo. Y post, si abo ta buscando algo na Aruba bo no ta haya, awel e ora ey bo por shop online cu e-post. Si bo ke mas informacion con pa registra kico pa haci y unda cu bo ta bo por shop online no via e-post. E ora ei bo por yama number of WhatsApp nan 592 60 80, nan ta splica bo con pa registra, con pa usa nan sistema y nan prijsnan. Esei ta e-post y unda cu bo ta nan ta bay entrega bo loke bo a pidi no, no lubida. Tende bo ta cla pa bay scol pero bo falta algo y bo no tin e placa, Island Finance ta yuda bo pa bo cumpra loke bo yu tin mester. Un desk, un computer, un laptop, tur e conan ei. Bai Island Finance, buska un loan, drecha e tur loke e materialnan ku falta pa skol, pa bo yu ta kompleto, pa buki etc. Bai na Island Finance, nan ta duna bo un loan i bo ta kumpra tur loke bo kier pa asina bo tin tur loke mester pa e aña eskolar nobo. Danki na Island Finance. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda bo. Sí, nan tin e weganan di mesa i jackpotnan. Pa asina bo gana plaka, pasobra e lokalnan ta gusta, stima i bishitá Wind Creek Crystal i Seaport Casino. De Olde Molen ta warda bo! Te ku tres or di mardugá nos ta habrí. Wikènt te sinkor. Anto ku ambiente, hopi seguridat i tambe, no esei so, un bon kushina, bròder. Bo ta haya hamber den mardugá, bin, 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 bin Olde Molen. Bin kome chicken wings, bin kome un steak and cheese, Bin come un beef Aruba poutine. Tambe bo tin Molen burger with fries. Ah? Ya, chicken wings with Molen fries. E nan ta patach oorlog tambe nan ta prepara pa bo. Esey ta na unda? Na Molen. Te cu tres or di marduga nan ta habri pa bo. Y campeon ta warda bo pasobra a bin Brazil fresco fresco. Bo ta, e ta di ki, ta un piscano cu un bon rubiano ta bisa bo esaki ta pisca. Un Brazil. Y bo ta haya dorao, mahi mahi. Ta tin kòrá awor i na mochi. Mi sa si tin awor, pero awor i ta tin ainda. I ta tin tres pandushi tambe ku a keda, mi sa si nan a bai ku nan kaba. Ta ben Kampion Self Service ta warda bo. Pascal, Famous Dias hasi aña, no? Sí. Pabien mi amigo Famous. Pedro Dias. Pedro Famous Dias. Tene ki hopi pabien di parti nos akinan di bintikuater ora. Boso bo ta nos amigo. Nos ke felisitá bo. Nos ta desea bo hopi aña mas di bida. Cuida Tur cos curpa. bon pa bo. Cuida curpa. Susanita ta cuida bo nechi. Hasta, hasta pisca ta cumpra pa bo. Te men pa bo sa. Y Famous. E bolo yega tende. No sa un bolo? Ah, di Famous Di no? Famous, di Famous. Ah, famoso. Nos haya Danki, bolo danki, di danki, Famous. danki. Y tambe nos haya bolo di Lisha Kemlania manda un bolo, bolo pa nos. Sí? Sí, yega no. Eh, eh, de conta que Nechi, te awe. Awe lo bay gym enter dia, mi ruman. No, no, no. Estoy suave. Ma bai kaba kima un ora y media na hardcore away. Kimen Bo dal tur e boli, bo digo bai un bia man. Ah wel, ya, un bodi hasi. Pero pa bo sa, kimen mi Lisje, hopi danki tambe, nos aprecia. Sigur, sigur. Jona, nos ta den e fase final di nos Sí, 2 or mas 6 caba. Eso sí, nos ta na final. Tende, pueblo, scuchami, scuchami, scuchami. Esaki mi tin pa bo. Un sunchi pa mi drecha. Di dos caba. Sí, pues e otro bai pa Monche. Bo ta manda un sunchi pa Monche? Manda un sunchi pa Monche. Sí, pues e tin un swing, bo ta manda un sunchi p'e pa drecha su dia, no? O sea cu Monche ta den guera cu Hulanda, no? E den, sí, sí, ta bai guera cu Hulanda. Ey, ami a dicidi di join e guera cu Monche tin contra Hulanda. Check e video pa mi. Monche ta den guera cu Hulanda. Anto kico a pasa? E ora ey ami cu Patrick a dicidi cu nos tambe ta bay join e guera. Pasobra nos ta Aruba. Nos ta Arubiano orguyoso. Y nos ta bringa contra Hulanda. Nos ta busca nos arma, nos tin nos carabina, nos tin nos tichi completo. Ya bo sa. Nos slengo tambe. Slengo ya mena? Te kita slengo, ruman. Slengo ta mena un cosa, bo ta manda un pes y tsk ta bay. Ah, no, mi sa. Ah, bo sa di dje, no? Ah, well. Y bo tin e stichi. Nos a prepara completo. Nos arma largo, nos carabina. Ah? Carabina of tempo cu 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 e e tempo bieu ya, tempo di Arboleda, bo mesa. Anto anto e ora nos a dicidi di busca e nos a cuminsa pasa un training caba. Ami cu Patrick a pasa training caba. Ami cu Patrick dos e dos prome militarnan. Anto e di tres ta bon, nos a bai hunto cu nos tres a bai. Ami, Patrick y Monche. Anto nos a dicidi bai ele. Bo sa? Ah, busqué pa bo, nee busqué pa bo, nee busqué pa bo. Pasobra ami cu Pedro nos a graba, nos a graba nos mes, no? Nos a bai traha un training caba al estilo general. Anto, anto e di tres, a tabata ami prome, par de houding, despues Patrick par de houding, despues Edmond a par de houding. Keme e di tres ta Edmond. Pero awor mi ta mustra bo e ariba e e kopa bo, pa bo me wak e, bo sa, e mi tene kinan pa bo, pa bo mes mire. Anto den wak mi ta buskando kinan. Aha, ma haye. Ate aki. E e e ate aki, te aki. Laña bisa bo, sorry aki. Nada bon no ta bai sali aki, ruman. No? Prepara. No, no, e ta bon. Buske pa mi. Wak pa mi. Anto, um, Sí, te, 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 check, check. Wak, ami ku Patrick, ku Monche disidí ku nos ta join e guera di Monche kontra Hulanda, pasobra nan ta rabiá ku Hulanda. Bo mester tempu ya Rudy a hasi su mes ridíkulo, den felis memoria, el a hasi su mes ridíkulo dilanti den parlamento i nanan, en tei mas awe. Awor Monche join e. Pero pa boso mes mira kon ami, Patrick a para den houding i Monche ultimo tambe a para den houding. Pero a teki pa bo. Completo. Arostegui Alcides. Muy bien. Siguiente. Firme. Nombre completo. Mario Capiaquí. Muy bien. Firme. Nombre completo. Tito. Más fuerte. Tito. Grite. ¡Ay! A mí me gustan los hombres. ¡Ay, a mí también! Ay, a mí también! Ay, Monche. Monche, wat is gebeurd, hè? Monche, papa. Wat Asina bo ta bay guera cu Hulanda. Asina bo ta guera, bo ta gana. Bo no ta yega ni un caminda. Pero, yegando na final akinan di nos noticiero p'e dia di awe, toch mi kier a probecha mesora di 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 e dedica o pasa un cancion cu un local a a traha. Como ne? Un local cu un local a traha, anto mi ta kere ta na su lugar pa nos pasele y Albert Cruz, Albert Cruz ta un persona cu e no ta un artista cu ta expone su mes, pero den su tempo ya e ta probecha haci cos bon. Anto Na final di aña pasá el a saka un kansion ku mi ta kere meresé pa nos sere notisia djawe kuné i nos kere aprovechá tambe. Pasobra e tin mas kansion ku el a traha, pero e no ta eksponé nan públikamente. E ta pone nan riba YouTube sí, pero ta un persona ku sa di muzik. Anto esaki ta un di nan ku el a traha i a pone. E ta Albert Cruz, ta yu di jefrou Betty. E ta un pianista tremendo. I den e kaso aki Apart ku nos kier a felisit'é ku un bunita komposishon, kanshon ku el a, e ta un kanshon e no ta kantá, e ta kon ta bisa? Anyhow, el a traha riba e kantika aki. Y mi kier pas'é awe. E un antigo cu ta pas fin di aña y nos kier a, den mes rosea mi kier a bis'é tambe cu tur cos lo cana bon cu bo tambe. Dis pa bo sa cu tene fe, tur cos lo cana nechi, Albert Cruz, y esaki ta bay pa bo awe. Bo mes sa. Esaki ta pa bo y esaki ta na final di nos noticiero. Nos a ser'é cu bo cancion awe. Y pa bisa tambe cu na e parti final nos kier felicita nos colega Leo Geerman. Sea e cuminda cu tin di Leo. No sea ayer. Era así ayer. Ahora des arroz con pollo. Leo Germán? Germán? Leo Germán. Ese era tipo, alá un trit bia pasa? No, alá no trit. Alá no trit. Un pera esperanza cu alá cabo. Pero sea Leo trit no se ve. El también cargado. Mira un bak pas. Baki, bin su Coca-Cola, que men Leo, mas mas pa bien di parte nos tour, aquí nan di Headlines Group. Danki pe trit. Nos tin, nos tin cu bay come lihe, pasobra si no e meta come. E ta come, y e ta bisa bo delanta caba. Ta hiba cas pa yugo, kengo, tur, tur, tur di guai. Pero Leo, masha pabien hopi aña mas di bida. Y tambe na Albert Cruz, nos a bisa caba na parti final. Hopi fe, mi ruman. Bay p'e. Hopi curashi, hopi fe. Sigui lucha. Sigui lucha. Esey, e kloknan di alegria. Bells of Joy. Esey tabata e version cu el a traha y a sali net prome cu Pascu aña pasa, pero cu merece pa nos recordea awe, sobre todo un bunita melodia. Pasa un feliz atardi te mañan, si Dios kier.